Phuamling khou 257. 257, Revive Us Again. Phuamling khou 129. 129. 129. Count your blessings. Phuamling khou 481. DB 454. Ningzai khou Ravguangc tuang. 481. Sa, simei pui guay de. nzianlouna, zaeng tei guangna kamei tuang ta ni, tiilou nuh e. Program khou sing tina kaganv gana bam e. Cha, singmei pu guay. Program khou sang mak pi da khou. Coming khou 483, GK 4x4. Hei Poubauhmei nang taanv ti kaduanlou dat ro. Kaganv program si sintowmei guay rui how bam tuang e. Aniu guay tuang program 10 AM khwang ruh khou tuloumei thei, khwang school, khwang ruh minute sui nai sui sa ta kan the. Kaganv kasei kumna maansei khwan pey khwan gunmei tei kaganv kumna laalou kan the. Lu zayloumei guay, Adventist youth guay, aniu guay ta daina pu e. Guangna bammei special invitees, pui apu swmei, apou pei swmei, ruprian guay, swna puna guay, Ravguangc zanc guangmei guayna ta daina welcome sw e. Aniu guay tuang chamreng kaguay hei, ai kala ta ni hu kumna palou kan the. Kaganv tei tat kapui thei layna ai first page hei pa du lak the. Program simei guay kumna zauclou kan tho. Ataw ta kaimei tuang program hei kaganv tei kamei lak zaucna aniu guay kahow thau di khou, program kahow thau nuh khang lu lwmsiliu pamei, khatni kapui swmei, khatni kapu swmei, khatni guay ganv thumh tei bam gang laalou ni tei aniu guay tuang program tei kumna kahow ni the. Kaikhunmei guay kumna bam di guang laalou tho tau hei. Kumna guangna laa bammei ta khou ai program si tei kumna mei guayna khou thow kummei sin tang mei guay kumna palou ni. Chamreng kaluan lu zayloumei Adventist youth guay lu zaylou kan the. Lan kanmei lu tei Adventist Phwamling lu khou kasing kam lu ta saruk 36 mei tei youth guay rui na sandalou tho. Lan kanmei ravsuai, aniu guay tuang area pastor Seventh Day Adventist tuang Pastor Tousiangbi Kamei, Sabung Sumei kamei rui na lan kanmei ravsuai laalou puni. Mei di luai kani tei Sengriu Laksa, Pou Katian Sung Pamei, kapu thau swmei rui laa puni. Ai zanc swna palou e twmei guayna lung sulou pariu. Maansei hei zu guang makmei kaguay khou lun thaylou khang, zanc thaylou khang kage nai zaeng rui na ai zanc si kumna palou ni the. Lusiam nai e, kaipui guay. Mathangc khou Phwamling Laksa nai puni, Pou Kanei Chumriammei, second elder, Seventh Day Adventist Phwamling Duithanzang. Mi tei luai kani tei Nowpei Kaikhun Laksa nai puni. Reymei khou Pou Satow Ngam Pamei kapou. Kaneimei khou Pou Kachungpou Pamei kapu thau. Kathumhmei khou Lu Chingkiu Dinliu Pameipui kapui thau. Mathangc khou Lu Sasungdailiu Riammeipui kanei thau. Khamhmei khou Pou Luduandai Pamei kapu. Hei guay tei kaikhunmei Nowpei Kaikhun tuang Laksa sw nai puni. Hei tei luai kani tei lusiam khat nai rap puni. Kakaina guay, Lu Lwmsiliu kakaina guay rui lu khat present sw puni. Mathangc khou Nowpou Kai Laksa nai puni the. Mei thangc e tei Kapou Laksa nai puni, Pou Lungdimchung Daengmei. Mathangc khou Nowpei Laksa nai puni the, Lu Lwmsiliu Pamei. Lusiam nai dat puni, Adventist Youth Duithan. Lusiam tei luai kani tei, aniu guay khang kadun swniangmei, asei tuang kapi swna aniu guay khou ginpi swna guangmei Pastor Gideon Guanmei, West Circle tuang leader kamei rui laalou puni gaychamv tei. Hei tei luai kani tei nkunmei ravsuai, lupei khang Ravguangc khou aniu guay thukmei swna suaihiam neiloumei kaganv pari pou tei rui na aniu guay tuang pastor na kumna laalou puni the. Hei tei luai kani tei kaimei khang swna thuanckumei Laksa nai puni, Pou Lungkhang Tanpou Pamei. Nbangmei lu, Adventist Phwamling lu khou kasing liangmuna sanei. Nbangmei ravsuai, Pastor Khambi Malangmei, Director, Stewardship, Manipur Conference of Seventh Day Adventist. Mi tei luai kani tei aniu guay nzianmei tuang taektw swna nap tu samei kaganv nai puni. Tau thu kaganv tei kamei le kazauhna aniu guay lan patmei lu khang, Adventist Phwamling lu khou kasing panguhna charuk. Lu zaymei guay tei kumna hu khou patdingna zaylou pu tho. Mei tei swan luai kai kani tei, aniu guay tuang Sakhwang Swnuhmei area pastor, Pastor Tousiangbi Kamei kamei rui laalou puni. Mei guay Sakhwang swmei swna ryanramei sa kumna tingthauna swan samlou ni tho. Kailou o, suaihiam dui kuak tei, nang zauzian ti swanlou o. Nang zauzian rui, parana thuan khang lou o. Khang bang khang samlou o. Ram gay ai thay mak sa. Ram bammei meic guay Pu Ravguangc, zauzian kadaina tu khou the. Sei khat swna ni, nang rui tingkum kandih dam luai rana, tumei khat gaymei khat lungmei tuang plan sw tiilou thei layna sei khat kani, na swmei rui, kaikhunc akhat suang thau nimei khou, kaikhunc khou rui, nang khou suaihiam neilou khang twna samreng thaumei khou rui, sei kummei ganv lung tam bammei khang tu daina tu khou the Pu Ravguangc. Mei kummei ganv guay hei nang rui de Pu Ravguangc, aniu guay ngam lung khat sw mak ge kum hei nang tu daina tu khou the. Aniu guay paap ra azu la lou bam na bam ni nang mei kuak louna nang tuang sing gaymei tiilou. Twna mei tuang mung luang kaguay khou, sa suan nimei tamzan bammei kaguay khou, khatni kaikhunhmei kaguay khou, guang bammei thiammei danmei kaguay na khou, kandih tuang thiam de. Samreng thaumei khou rui sei kading nang mei tiding ta ram kaguay hei, nang rui tamzat louna, maansei rui ningmei na, mana nang rui ningmei tisarou tu khang rui nei bammei kaguay hei, aniu guay maansei rui ningmei na, mana nang rui ningmei swn suaihiamlou tu khang rui kaloumei Pu Nazareth Jisu sa zang khuay nei ni. Amen. Ganvthau swmei guay, mi ina khou gay sang bammei backstage khou lou bammei kaguay tei how pat ni. Program sheet khou pa pat hang bammei kaguay khang ai kumna tina ti thalou ni e, sei kum latdyn swmei latpi guay. Mi guayna ai kaganv tei tina lung kaganv mat zaeng rui tat thu si lou the. Asei kum khou back khou bammei hei, alu pui tiipatmei suaihiam taanv mung hi lou bam khwan e. Lu Lungsili Pamei, daughter of Luduandai Pamei, Reyguangnam Ludakmei Pamei pui, Riteng Rithanzeng. Asei tabui tingmei cho nai, dek sui sanei the, bu ruina chaga bu, singneina sui pungu, khang ru kai bi ganv khou aniu guay tuang taanv tei khou kum tuang the. Kumna latdyn swmei asei kum latdyn hei, latku ding, latchap tini sa ni guay latku ding tini taw sana bam the. Lu kanei tuang padeih khou now gaymei hei kaganv pi run e, mi tuang latdyn bang khou ni guay asei ta kan lum the. Imphal thang kaimei, purau kai swmei tuang kaikhunc kaguay ni kumna bang thang lou bam the. Nang guay ni guay tini kabang zaeng sw daina welcome sw e, ta tei ni guay tuang program tei kaluan ta kaimei swna, reymei khou Chengriu tuang latsa, apou swmei, poumei kan sum pamei, lu Lungsiliu kapu thau tei, Chengriu tuang latsa tei kum laalou de tho. Program kamung kathuic khou, kumna tatna zauc kakai khou maansei hei kaimei kumei nai twmei zaeng ruina, akum chun, sei ni, mi kummei tuang lulung tei kumna nai bam the, kum twna, mei operator guay hei tina kalung kuam hat ta bam the, twmei hei kumna huna salou ni e. Duimei ni nai the, saekmei ni nai the, niw saekmei kang na tei kumna, kanu tang duan tei kumna kaisi nai bam tuang. Kum zaeng khou rui na mi guayna, khang samlou kan the. Rey tap tapmei khou, nganv hei, kungla tow tuang the, twmei hei rey tap tapmei khou kumna, thuanc kummei tuang lat hei kumna salou ni e. Kazaeng thu mi kummei tuang taanv duan, Ravguangc rui tiiloumei tuang pheykamv chaengluan khou aniu kaikhunc akhat swna kumna duan nimei tuang taanv duan ta zu khou hei, Ravguangc tuang suaihiam, la, ren kumna la tow. Maansei swmei ti khou, kaimei kumei, patmei gutmei, azuh nai bi zaeng khou rui na kummei tuang lulung hei guang la tow ngam makmei tuang lulung swna kaikhunc suan thaumei ni mpeyna nai bam the. Na swmei lun se lu. Ravguangc kamei rui na kaigulouna lungcmei tuang zauzian paan khou rui na, karamna guangmei tuang paan khou rui na sei, mi kummei tuang khwang ganv mei guayna hu khou ding lana, kaniw Ravguangc tuang suaihiam hei kumna laatow chamna ai kumna kam thau puni de twmei tuang chwn tei kalungning khou nai bi zaeng khou rui na, kaikhunhmei guay, dimduan thaumei lungc khou, kaimei kumei azuh naina kumna, tang guang ka the kummei tiki, Ravguangc tuang zauzian paan khou rui na sei, mi tuang khwang ganv hei guang laatow the twmei hei, meic zaeng gaymei tuang, khatni Ravguangc thuanc kumei tuang twmei hei reyliangmei khou kumna, ndauh ni pi tuang the. Ravguangc tuang suaihiam hei maansei kathuicna khou kumna tiilou bam ding the twmei hei, kumna, reymei swna kumna Ravguangc ta thuanc kumei tuang lat bam khou ai kumna sa tow ni pi tuang the. Mi guayna, asei, dungc ryanramei azuh ni nai bam nuh the, kabam hei mpeyna sin bam the, bam hei thingpaek hu khou di the, khou tiki paibaihmei tuang kamung katow gayna, ngai singkhiumei, puipu nac nunc tuang kaikhunc tuang, taanv bam, kamung sui tei thu bam ni gayna kumna chandalou bam nuh the, kum tiki meic guay tei khang tang ngam tu mak khe, kabam kabam tuang thei layna ni kumna arrange hei aniu kumna sw bam tuang ni the, kum zaeng khou rui meic guayna, lungcsi rui na sini kumna khang chamlou ni the. Kaneimei tuang bam, lat bam khou kumna sa dauh nimei tuang khat na de he. Sengriu lasa tuang lat bam khou, asei aniu guay pang khou Ravguangc tuang siamruai swna bammei aniu guay tuang pastor, kazanc Saguang sa khou, pastor Tasiambi, area tuang pastor, kalumlou kanu khang, suaihiam tii tuanglou kanu khang twna invite sw kan khou kamei na nu ding the, gay ding the twmei tei laalou zaeng khou rui na sei kamei ni guang tangna bam the. Mathang khou pastor Khambi kumna zatlou riang swna ni ai kumna sa kani the. Mak kumna khou the, meic guayna kalou the. Kamei tei ni conference tuang office khou taanv mpeyna sinna bam e. Kummei tiki, mi tuang kamung khou hei guang tanglouna, Ravguangc tuang suaihiam hei laatow chamlou o twna salou tina kamei ni nuhlouna kai tang bammei khang ni mpeyna khang daina welcome sw the. Kanang Ruai Riangmei asei aniu guay tuang mung khou minister sw khang, aniu guay tuang Pastor Gideon Guanmei, West Circle tuang leader, mei tini kumna mei tuang mung khou pri gaymei phungc guanglouna chamcheilou kanu khang, suaihiam tuang lasa hei sa, duanglou kanu khang salou tina bam tangna bam the, hei khang tini daina welcome swpui tuang the. Mi na sei Ravguangc tuang siamruai swna tat bammei evangelist, aniu guay tuang area khou mpeyna nai the, kazanc padam mak sini kumna mi ni guay ni guang tangna bam the. Kumna sei, nowpou swna, suanmeipu ni kamei hei evangelist akhat the, kumna mei khang tini daina welcome sw the, kamei ni guang tangna bam the. Kamei guang mak sini nung de twna sa bammei ni nai bammei kummei tiki thu sei, puipu swmei nunc, tangna swmei nunc thow kummei ta tang ngam mak nimei tuang zaeng khou rui na mei tei kalun thaylou ni e twmei ni sa gay bam zaeng khou na guang tanglou o tw tina kumna guang tanglou bam khang tini daina thuanc ku the. Mi na na muna sei, mi tuang kamung khou guang tangna bammei phuamling elder nunc guay, khatni phuamling baibaina kachap rui baibaina bammei deacon, catechist, pastor azuh ni guang tangna bam the, aniu guay tini daina welcome sw the. Mathang khou kumna palou dat ni tuang, akhatna de he, aniu guay kailuang kailuang khou social workers na bammei, area khou social workers na tat bammei nunc, aniu guay ni asei kumna guang tangna bammei khang tei kanganv makna dai thuanc ku pi tuang the. Kumna nam nam khou khunpu collect, authority, khatni pei tuang chairman, secretary kaguay ni kumna Mei tuang kamung khou guangna, suaihiam kadam tei laa salou khang twna kaulou ti kan khou, ani kaulou mak sini, ani kumna kam kazauhlou ni e, ani guangna, Amen twmei hei tii saplou ni ding e twmei guay tina daina welcome swna bam the, kaikhun biak thang. Kumna, guay nimei tuang lat bam khou kumna sa, ani guay tuang sei, kamung rang guay bammei tuang lu, lwmsi lu, kapou nunc, mari mata, riangluai, pui za tho, pu za tho, kaulou tina guang tangna bammei nai the, tii tanglou ngam makna, kau tang ngam makna bammei guay ni ani guang tanglou ni de twna mei tuang program ni kachammei swlou pi kan khou guang tangna bammei azuh ni nai bam the. Kumna sei, mi kummei tuang kamung khou guangna kazauh bammei tuang guay khang e, Ravguangc na suaihiam daina tiiloumei sw kan diu twmei hei kumna sa tow ni tuang the. Sei, guay, suanmei tuang kaikhun, akhat sw pi zaeng khou na, dinc tangna ngam makmei tuang, dinc galou bammei tuang, mpeyna nai bam the. Kumna sa kei pi kan khou kasing chakna ngam makmei tuang, nzianmei tuang riangluai guay, asei sa tang, swan tanglou ngam ti makna kumna luk mai bammei ni azuh nai the, mei guay khou tini kuakloumei sw o. Kumna sei kaikhun swna khou hei, pammei kai kaikhun swna lung bammei hei, pu akhatna tuang, pui akhatna tuang nac nunc khou kumna pat pi zaeng khou ruina sei, pu ni mak khe, kumna pui ni, nthaumei mak khe, ti alaumei hei kumna nai bam e. Kummei guay hei kum zauc pi kan khou sei, sa swan guang nimei tuang, lat sa ru swan khou guay hei, guang tang makmei mpeyna kumna, gaanhmei twmei hei kumna nai bam the, mi guay khou tina kumna kuakloumei sw o twmei hei mi guay na khou kumna sa daw ni tuang the sei. Dinc tang ngam makmei tuang, sa tang thui ngam makmei tuang azuh hei kumna naina bam the. Mi guay tei, kaikhun biak tang suanmei azuh nai pi zaeng khou ruina, khatni thay makmei azuh hei kumna, puipu swmei guay ruina mi tuang hei kumna nai e twmei hei, kum sa tu, chamlou khang, dinclou khang, mak pi zaeng khou ruina sei, kai nac nunc swmei, thiammei daihmei, pangmei loumei kaguay ni dungc kari lana, hei nang kum the twmei hei kumna chamna, kumna kasiamhloumei tuang program na di the, kum zaeng khou ruina mi guayna tuang ningmei tuang kaguay tei guang thungc ngam pra khe twmei hei kumna sa daw ni tuang the. Kumna guang bammei tuang maansei kaguayna ta, mi tuang program hei, neihla zaeng gaymei tuang, kamung akhat swna takei nimei tuang lulung khou mi guayna champamloumei khang tei kanganv makna daina thuanc ku e. Ravguangc na suaihiam daina tiiloumei sw kan diu kumna taw, u khou kaikhun tuang lat sa zu, sa kei nimei khou nai bam kum the, kummei tiki, mi guayna rui thay bam kum the, aram, Nithanzaeng, Guitang Nithanzaeng na kawmei khou pamei kai pui, lat tu sa saeng thay makmei kai the. Kumna, mi guayna rui kumna thay bam tuang the, tan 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 huay tat puni, kumna lau kum, lau rai kumna tat puni, lat twmei thu pang pang samei kai nang the, kum zaeng the. Sa ni sa saeng bam pra e, kumna program ni, kumna luai ni luai huanglou kum de, twna ning e, kumna lat khat kanei hei kum sa pat ni tei kumna, luai lak rap ni bei tuang kaganv hei kumna, laa tow cham kum the, kum zaeng khou ruina, mi guayna tuang lungning sa thau, swn thangmei tuang, sa pianloumei tuang lat sa azuh thu khou hei kumna, guang tang chang pra khe twmei hei ai huna, mi guayna khou kumna ma nei ni tuang the, na ai, thau ding kasaeng, ana swmei lu lwmsilou khang, Bible tuang kaeng khatna pa pat lana kumna luai siploumei sw kani e. Deuteronomy panduk 31 bu tuang 8, mi hei ai niw thau ding dat khang kaganv mak pi zaeng kha ding bammei tuang ganv khou ai kumna kadilou ni tuang lat bam khatna Bible tuang lat bam ni kumna pa patlou ni e. Though you walk through seasons of hardship, do not fear. God has already gone ahead, preparing blessing beyond the pain. His grace is greater than your trial, and His love will carry you through. Mi tuang lat hei ana swmei khou ai kumna kadilou ni tuang the. Kumna mei hei asei, tumei akhat swmei, tuna akhat swmei tuang panty hei, mei tuang season, mei tuang kakum ganv tei kumna luai kani the. Kumna kamei hei taw hei tagut datmei tuang panty sangluan hei, ryanramei azu, neihlamei azu, zaengsimei azu, zaenggaymei azu, kumna lungc luanna kumna lungc guang nimei tuang panty tei how biang khou ruina, do not fear. Ping riu. God has already gone ahead. Ravguangc ruina mi kummei tuang ram ryanra guay tei kahuna talou pat tuang di the. Preparing blessing beyond the pain. Swmei nuhmei ryanramei tuang paeng thangc tei suaihiam hei chamdalou bam de. His grace is greater than your trial. Nang khang nchanmei azuh guang khou sini, Ravguangc tuang zauzian, grace, Ravguangc tuang zauzian hei daic ranna daic bam de. Kummei zaeng khou ruina, and His love will carry you through. Kumna Ravguangc tuang ramzian ruina nang ta kaganv kathuic ta khou kumna phungclou bam puni de, duanglou bam puni de, bam duanglou puni de, ta duanglou puni de twmei tuang lat hei ana swmei khou ai kumna kadiloumei na kum luaimei, luaimei sw puni de, mi guay ta tadaina thunc ku the. Thunc ku the. Kapu thau khou ruina, chingriu lat sa tei, kai kamei tuang kathuk naimei tuang lat azuh sa kailou the, guang bammei guay tei welcome swmei le kazauhna. Mathangc khou ta kai damei swna Luchiam, kaipui guay, Miss Lumsiliu, kama guay ruina, kapui guay ruina lu gaymei tei guangna present swlou tho. Mei tang dai kani tei phuamling tuang lat sa salou nimei, asai mung kanei chung riammei twmei tei ruina ready swlou tho. Kapui swmei guay. Kapui swmei guay, lu gaymei, lu lungsilu khang, presence bammei guay ta thuanc ku the. Mathang khou, aniu guay tuang Seventh Day Adventist Phwamling tuang church tuang lat sa swna, saloumei apu, Saibungc Kanei Chunriangmei, second elder. Kamei tei guang guang salou tho. Hei luai kani thei, nowpei, kaikhunc tuang lat sa tei, samdalou dat tho. Rey riangmei swna, sa tuang ngam pamei, kamei tei na, reymei swna laalou ni. Kamei tei taw hei Phwamling tuang lat sa tei, kumna guang laalou tho. Sei tingmei khou, aniu rui zianmei, lu lungsilu pamei, pou, Luanai pamei khatni, tu hei guang ngam lu, daihmei pamei pui, nai puanloumei, aniu Phwamling khou rui, aniu kailuang khou rui, khatni mi kaikhunc khou rui na, suan pat kanimei mung khang, tuang luaina bammei, aniu tuang sei, tuang khou taloumei minister, Pastor Gideon, khatni Pastor Khambi, conference tuang worship director, Pastor Siang, area tuang pastor, khatni evangelist guay, Evangelist, kailuang khou rui, lu thangc rui, kau tau seng tau twna, kau mung khang lung rui lung the, Phwamling khou rui, Phwamling paeng khou rui, khatni, tuang, Langthawan Church, rui kaimei, Mapou Kukai, kaikhunmei, guayna tei kumna, arau nimei thu, aniu tuang Seventh Day Adventist Phwamling, hei kumna thay bammei the, taanv huay nai e, aniu church khou taanv, taanv duan sw nai e, kummei khou hei, lu lu kum silu ruina kum taanv talou cho twmei tei kumna tau khat lou khou. Kamei hei 19 October 2013 khou baptize sw the. Baptize swloumei hei ruina Pastor Khambi Malam ruina baptize sw the. Sei hei baptize swloumei tang 2013 khou, sei 2025 tingkum lu hei bu tang khou ni. Kumna, ai hei, thau ni the. New church tuang taanv duan hei, function pey nai, kummei kamei talou tu tei hei, sabuan khat swna, twna khat swna, taloumei, mei hei. 2016 khou Adventist Youth Service na Saturday kakhou tingzin zaeng AY meeting nai khou tei kamei ruina, Adventist Youth tuang service khou tei secretary swna 2016 khou kumna phunglou e. Alau nunc guay swn tu dunamei beginner na. Mei nunc guay khang tei ni 2021 khou za swna phunglou e. Kumna mei swn tu tumei hu khou tei primary class na lau tei children department, children de. Hei alau nunc guay ti hei kamei rui za swlou de 2022 khou. Kum kanei tei ta 2023 khou hei kamei department hei phunglou e. Sabbath School khou joint secretary. Kum kanei tei ta Adventist Youth na nang tuang Adventist Phuam, Youth Phuam ta nai. Mei tuang tei seni treasurer swna kumna phunglou the. Kumna theikum 2024 khou tei na beginner class alau swn tu dunamei nunc guay ti hei kumna za swna phunglou dat kan the 2024 khou ha. Kumna second hei swna ni kumna 2025 khou hei ni katun khat khou tu kumna lou dat ni mei tuang thu, mei guay ta rui thay de twmei khou hei bam hamh the tw the, taanv bam kumna thau bam tuang the. Kumna, kamei taanv bammei katuang khat khat sa katuang phuamling khang taloumei mei hei guay the, sabuan khat. Kumna tau thu katuang taanv duan tei aniu phuamling ruina mpeyna khang ni sw puni the. Mei talou huailou nimei khang tei phuamling khang khou nimei taanv duan guayna tei thak ni the kazaeng thu, tapat ni the mei phuamling khou, mei zaeng thu si the. Mei talou huailou na zu khang, mei khang ku the, nang rui talou nimei nang ni sw bam khwan sini aniu ni ha damei khat thu. Nang ni tat nimei bam tei, aniu tuang Seventh Day Adventist Church kazaeng ruina, aniu mpeyna nei hamei kumna nai ta re. Nthau khat swna, ni khum sw kaimei swna, alau nunc khang thu, aniu tu, taanv bam khou na, taanv ta dat kani de, kha ta dat kani de, kamei bam na nimei phuamling tei kamei kumna, ninglou lana aniu zaengsi bam sin thu, aniu khang nei hamei, ning, dilou ni khang nei hamei kat kumna, ning pat ta re. Kumna, khangriangmei khou swna, Children Ministry guay ta thuina ni, Children Coordinator, mei ti khang dinglou puni, mei ti sw mak khou, khamei swna, phuamling ta thui swna kumna, Miss Lungsilu, tialouna, dinglou, mei guayna sam, swlou khou na. Transfer nai e ni phuamling puni kumna, Endowment Church ta tei na kumna, sa kani sw pung the katuang mei lung khou. Children Ministry ta tu tei, Miss, Madam Chuja ni. Aniu guay children ministry za thana nim ti na kum salou hang the. Thau rey riangmei khou aniu guay kadamloumei Ravguangc ta mpeyna khang daina thuanc ku e. Heikumhmei kaganv khou aniu guay khang ni kaganv tina sini, miss khang khatni Ravguangc tuang zauzian kasuaihiam ta kasing sa pi khang tiiloumei kaganv ta mpeyna daina thuanc ku e. Mbaihmei chakhwang la sw de, ai gayna sa lak khe. Kumna aniu ta, elder ruina, miss ruina taanc guanglou kummei tuang report tei kumna kingtowlou the. Kumna aniu guay ni katina swna kumna salou ni. Miss tei mpeyna khang aniu guay children ministry ti hei mpeyna khang kadalouna khalouna zialouna kapumtan khatni huayneymei na taanv hei kalouna talou khwan e. Kummei tiki aniu guay ruina thu kakhang hei baihmei tuang kaipat hei daina tii ngam mak ge. Kummei tiki aniu guay rui kasiamhloumei hei katinamei kaipat bam khwan sini kamei ruina daina laalou tiu khang na aniu guay ruina kasiamhlouna hei twn hei phungc guang mak tuang e. Kumna kamei hei taanc guangpui lungc khou aniu guay children ministry tuang leader kaguay hei mpeyna khang nsuan e. Puipu pui swna gay thu hei phungc guang khwan e. Uza sw khang hei, twna ganv hei mpeyna khang kailuang khou bam makpui zaeng ruina mpeyna khang phungc khang, phu pat si khwan e. Kumna kati hei aniu guay ruina right hand swna sizin khwan e. Aniu guay ruina ta nang makpui ganv khou nang hei kumlou kham tho twna aniu guay ruina zing khwan e. Kamei hei mpeyna khang ryanra khwan de. Aniu guay ni kandih khou lukpui thei layna kamei ni taanc huay mak na nuh makpui zaeng rui taanc huay guang the. Uza sw akhat sw the kummei tei, tuition la thuan tingzin la the kummei tei ta children ministry hei daic thau nuh khwan aniu guay hei lu la chammei kaganv hei mpeyna la khwan e. Mei kaganv khou khang hei mpeyna khang nsin khwan e. Kum khwan sini kamei hei aniu guay khang hei talou ni ding e. Ravguangc tuang hym tei tidai pat ni ding e twna kamei ruina mpeyna khang, kadalouna aniu guay ruina ryanramei kaganv tei guang mak se kamei ruina gay tu luchingna kum talou khwan e. Na kamei tei hei ni mpeyna khang daina thuanc ku e. Aniu guay ruina daina thuanc ku the twlou hamhna baihmei hei aniu guay sa dat khang mak khe. Kumna kati hei ni aniu guay khou, aniu guay daeng khou bam kai khou taloumei kumna katuang, lumei khatni katuang ministry hei kaping thangc tat bam khwan sini kakhou hei ni suaihiam gaymei tiilou kadiu, kakhou hei ni lungning daina hei khang suang dai rana taanc pat ngam nuh khang twmei hei aniu guay zat ruina kadilou ni pi tuang the. Kumna aniu guay kasiamhloumei tuang kaipat hei nthiam khwan sini daina laalou tho twna aniu guay, hei second elder bai ruina kumna halou ti khang zing huay pi tuang the. Thuanc ku the, phuamling za thu nina. Sa nuhmei, kani thuanc ku lou nuhmei, kasa kase, kani tiilou nuhmei tuang, kaipat kase. Lu lung si liu. Kasang e, twna khat panty swna, twna kan thau khat swna, kailuang bammei hei, karana tui zaeng ruina, mpeyna kata, phuamling nina sizin nuhmei kathuic kumna sizin guang the. Aniu katuang elder sa kumna, kamei ta pat tang khou mpeyna mi sw ni e, kabam mpeyna heng ni e, kamei ta aniu guay kumna theng khou bam e, kumna si Ravguangc ni talou bam thing khou, duang bam ni e, mei guayna, ningtow bam khou na sa, lou ni e. MC swm ruina, lat na ruai lou e lang tini, nang sw kan tham, dungc makmei guay kalung pung e tini kum sa e. Kumna ai lat kai ni sa si the. Mathangc khou, nowpei kaikhunc tuang lat sa, apou swmei, pou sa tuang ngam pamei, mei ti guang laalou tho na mathangc mathangc. Kati kumna guang laalou khang kaikhunc zat thu rina, guang salou khang kan tiilou. Thu, ra dap sa kum na bai practice sw mak. Hei, ala ma bi dai. Ram kamei na bi. Na, ai rui zianmei. Mi guayna rui zianmei. Sei. Chakhwang charuk swna, mi guayna observe swmei, mi guayna ning bammei, mi guayna duan bammei tuang program ta. Asei, zai chui na zai gang tangloumei Ravguangc ta thuanc ku e. Na, meic guayna, mei tuang, hon tuang, moti kumna, ta gang mak khou tu ni, lungning hei tingkang khou kum, gang mak, akhum puni sini twna duan banna, meic khang meic khang muk kumna kakhan tuang khou e. Meic guay ta Ravguangc, mei Ravguangc thu, asei, Ravguangc ta ding the, khan ku the. Kumna sei mei tuang program hei ni ti tanglou ding the. Atuang, mei tuang program kai khang rui, suaihiam tiilou katu khang rui twna, atuang pastor nunc, phu khou dungc bammei, rav ta zumei, khatni, khamza thu, nowpei pukai ta tuni, guang bammei, asana puna, haipou sai nunc, how dungc bammei, pui asai guay, swrei palian guay, khatni sir tuang elder, hei tuang phuamling khou, mei nunc, mei bai thangc kam bammei leader nunc, pupouc nunc, meic guayna ta thuanc ku e. Kummei twmei tuang program kaina zaylouna sei, atow ana khang suaihiam tiilou ni ding e, twna guang bammei nunc ni, Ravguangc tuang suaihiam kumei na towna panty la gaymei nunc sw puni. Kumna sei, ai kaikhunc tuang akhang lou bammei, gay ta gay the, ganv thau tu tin the, meic mak tin the. Heikum ki ai khat tang kapui zaeng khou rui, akai e ki ai mei lu khat tangmei de. Nang zaeng khou pum tu tangmei, de ai rui cham e. Akai khou khang khat na de. Kumna sei, meic guayna mei, akaimei lang thau ding zauc tu amau nunc kan. Thau ding lou zauc si. Meic guayna, siammei dammei thau ding lou. Kum khou, hei, meic guayna zauclou tho. Pamei kai run khou gaymei hou simei. Chana puna pu tou puna run thang the ni ha. Kumna, guay ta the. Dungc kalou ta tho mei guay ta. Mei ta dungc ta guang mang ta the. Kumna ai mei run thai tang na the. Mei zan ni thai tang na. Kum khou kaikhunc pari rau ta khou. Ai Kou tu brand khou. Cheng ti tu brand ta tei tu. Cheng ni bu ni. Mei kum lai ta rim de. Kumna sei send off. Send off tuang program khou. Asei lang bammei lung khou. Atow sang the. Sa sa ni lung e, ana tan sa kham kan ni de. Kumna hanu ni karau di hei. Kumna sei, katuang program khou rui, twna sei, chakhwang charuk suangna. Naimei makmei tham de. Tii nuhmei tuang tii nina de. Ta nuhmei tuang talou na de. Huayney khalou na de, twna. Guang katuai rana sei. Lung bammei lung khou, akai sina puna nunc hei. Suaimei sin the, heipui heipu ta lam the. Anu nunc di hei. Khu lu na ne, nunc kumna ganv puruk rou na. Meic khang, meic khang, meic kummei tuang pran, zay thau nimei sin. Lin hak e. Kum khou, chana lu ga nu lui, tow tow puna nu lui, kakhang tuak lou tuang taw thau ding bam tuang e. Hei guay kakhang tei khou akai kakhun rui lai. Zan si. Apui apu nunc na bam tuang khang ni ti tho. Taw hei kabut kaga nai na. Na sa lu suai khou than khe. Gam gam khou kuan na sw si sw rou na. Apu pau nunc, atuang pastor biking nunc, meic kai ma tu nunc tuang the. Arau sin. Sin, kapui liang khou rui, lung tuang pianmei, lungning tapmei tei, tii tangclou khwan the. Mei, aka tuang lam khuay the, aka tuang lam swan e. Mei kummei hei, lungc pat tangna, suang ruai kumna, lungcna, aka sina puna nunc na, pi bammei, pi pa bammei. Sei, kakuan katuai na twna, mei kum tuang hei, num zu suna, tuang e. Meic guayna mei, meic ta how rou pi ganv khou, apu apou guayna. Ha? Mei ta sa lu khang kaphiak lu ni de. Ganv kadan lam bam ni khou de. Ravguangc tuang suaihiam panty la gaymei. Ni ra zang gay panty khou lu khou. Suaihiam la khou do, twmei ni sa bam ni. Na, kaikhunc tuang, ku ku hei. Na thok kai ni si the. Na apui. Tau twmei hei, tau hei ni. Na kakhang gay makna, pela gay. Pela the. Sei, ui ki padik lou e, kummei ki, kana lungc khang sw si na ngam na sw ta panty sw. Karai na ni si sw ta khou. Lei gaymei sa rou ni tei, pi lou the. Kumna sa thui ma, sa lou na tau hei. Sa thay mak tuang na e. Twna kumna thay na ngam tuang the. Guay tei ni, hei kum mi cho twmei, hei guay namei, rung rou riau, karam swan di the. Zang tu sa ni ki sa thui na, ta ni ki ta thui na ta hei. Thay na ngam tuang the. Na ta swna puna nunc hei how lung bammei guay tei ni, ti guay na thay mak e. Tau, swna rui, na kha rui sa rei the. Akai thu latlaumei kai e, sa the. Latlaumei kai sa e. Atuang pastor deacon nunc how phungc bammei nunc ni akai khou tu thay de. O, meic kai nunc ni kum e twmei thay de. Kanu sa mak bam tu sini. Kummei ki, sa mak nunc khou na sei. Kai khut program pa dam tu tho. Kai khut tuang, kali hini akai ta khut tuang lu lung hini. Sa rau, sa rau na, nunc khou na sa bam tu e. Na sei, kai khut tuang zan tu thu thay tau the na, kazan ni pa ra khe. Bai bai ni sa ra khe. Asei, khang swna. Meic guay na na sakhwang sw swna. Twna baihmei zanmei na, Ravguangc zan khang, guang na akai khang, twna sakhwang sw bammei hei. Kanganv makna thuanc ku ding e, meic kumhmei tuang program hei, hei nu ni, la, katuk tu la bam mak, tu khou thu na, zak nai tuang program kumna, hei nu ni mpeyna zak nai tuang the. Kummei ki apu pou na sakhwang tuang sw na sei. Akai, zak kapum zan na ni, gang the. Apou sai guay ni gang tam bam ni the. Anu ni zan ma e. Dong a le ti gang kadu to, tini sai. Kummei the, kumna khai. Dong a le ti gang le tu, he kham kham. Kham kham kummei na ni kham mei na kian, ta na kian kada kummei. Kumna, mei kum khou hei. Kanei kanam lam ni gay mak khe, thot ku katingmei gay khou, mei bung gay khou, samliak kamei tuang tingmei nunc tei dau tu tho, twna. Phone khou ram dana, tei guay namei, sw twna, hei ni, pou kai puni, sai hei tau tau bam ni the. Na sw tu e, akai khut pei nunc ram swan ta, nunc ta, welcome sw sing na swloumei ta, nunc ni malou liang. Amei, zaganmei, na tau khou le, twna, atau hei, asai thu, meic kalamei sw pun the. Kum zaeng khou atau khang, sei atau, ti hei, ai sa ram ni e. Atau hei ram thay tu lu mak khe. Tau, nunc tuang staff rui, ai tu thay liak khou bam sina. Khou bammei tuang staff rui na. Atuang oja nunc, atuang pastor deacon nunc, staff elder nunc, mei nunc guay, hei ti ti tei ra tei the. Hei tei, thuk dukmei the. Kummei tei, kum bam tu tuang thu kaikhut tuang, tam dui. Kaikhut tuang rui lou. Hei thu, saphou la tuang the. Kum bam tu sini, apou kai ni, o, gay ai ziang thei, kung thei twna, pui chu zuan twna, duithan zaeng khou, guang rana sa, athun na mak tuang the twna, na tuang sa twmei, lulung ta, mak pa sui ni lou pa ta tuang twna, thalou ni e. Hei lay khou sa bam tuang the. Kummei lay khou tei ai amu ka sa bam twna. Mei lay sa bam ni e. Kumna sei, alu ni, napu napou nunc khou ti lay khou. Apu apou ta sana thau so. Paliang nunc thau so. Twmei hei, samphu na. Kumna how khou kum khou ni ta rap khou, za khou kum twmei hei. Kumna khou khat, khou ai sa na di, tau thu. Kum ni na sei. Nang run lung, nang ram cha. Nang tuang khai ya, guay khai. Mei rui, khai bam ni di. Khou kum ni lu ni, tau ni lou bam de. Sanpat ni lu ni khat ni lou bam e. Kumna, ganai za bro di twmei ni. Ai, ganai ni lou bam. Hei kumna na bam de. Tau ni nai za di khat thuk khat ni. Kumna, mei khou sa a kha lu ni ni sa bam de. Kumna, a kam lu tuang de. Kumna nang ru, nang na, nang na, gay na ta bam ni ta. Karadang thau bimei kai pamei tei, karu na tei, zat na khang kan the. Chakhwang charuk sa ka the kai tei. Kumna nangniw nuh kamei ti nuh khang. Ru le, nang rui kalam lou o. Kumna sei, napu napouc guay, nang kang tuang sana nunc ta swn sa o, kakai, liu rui khou sw, sw sw na sw na, nang bam ni na e. Kumna nang pou nang ngai rui na, hei, nang ganv ta sw khou sw kham na pou nang ngai ta sw khou sw na. Kumna gaymei bangc khou bam na, bam sw ni bam na. Sei, aniu Christian thu, nang hei gaymei tuang pi nunc the. Nang gay ta, gaymei tuang pi nunc sw the. Nang si ta, phungc gut lungc khou ta tuang, tuang kiak kumna, tat thui mak puni. Kumna bi zang meic kummei guay tei, tiipat na mak khang, meic kummei guay tei laatow mak khang, aniu, nang guay na sa riak na, ta na pu o, twmei tei sa ram e. Kumna hei pou guay ni sei, ta dui thay mak bi zang khou rui, meic tanmei lu mu, na rui kadak chang na da, gay simei twna, lungning khou ning rui na, meic tei, pamei kai twmei za tei, pou kai ni sa ram mak khang, sei, hei khou khatna kum tuang de, nung na khou ding den ta ai na ta bam tuang de, meic kummei ganv guay tei, nung cham sw pu rui na, lung bam khou. Tiki, ana rui, atau rui, asei, tan tan ta rui khou, khatni, meic sam dan kahawlouna, meic sam tan dinglouna, meic ganv tuang dinglouna, tu tini ti thu, apu pou tei, ana tau ti hei, bai kasi karau loumei, khatni, kaphay kaba, swna, swna, sw tianna, kagit kasi loumei tuang panty khou tiilouna, swn swn tina suailouna, pou kai rei, nang thun na, nang tau nang na tu, meic sam tan dinglou bam the, meic ganv bam dinglou bam the, meic sam dan kahaw bam the, tw, suaina ganv tiilou tho. Akai swna puna nunc, atau the, kuak sui na louna, o, lu, na khuay puni chau twmei tei, lak sui na laalou puni the. Khou, sazin silana, kamei kum pathi tei, abai athak na, sazin silana, salou rio twmei hei, suni sw bam twmei tau tu Christian e tw, kummei ki, lai diam ta, sa tanglou ti tu, thun dau. Maansei thu, murai, kanuang mak sw diam e tw kari na the. Kumna meic ganv khou khou, a kum sa tanglou tuang ni cho, pu kuakmei thu, nang ni, ning ra lu khang e, twmei tei, cham sw gay khang. Lat bam sw, sa bam tuang e. Sei, ram tei, tu ni na kuak na, a, pu tei, tu sa mo e. Hei ni, kadai na sa ta talou de, ra gay mak khou tu ni, khang kai guang kum na lou de. Kumna thay de. Kum za the. Na pau na aram tu, nu si za, nu kha de. Kumna tiki, tina khianamei twmei, za khou rui na, kum ho khou. Dok lau, na kau ki khou, twna, kau ki guang na na. Khou de, hei sui tei, tumei nunc tuang kam kam tip kha tini, karai kha de na, kai lou tu than guang. Ti gang na mak khe, mei lang, ram tei za tu tu. Hei, swbammei hak khou na khe, hei nu phak ta za khou the. Kumna, sei, mei tu hei, na pau na aram thu aniu tu kha de. How khou thu, thak ni thak bam tuang e, tu, thak ni tuang kari ta. Sei, lamei kum, a sei gay na sei kum swna. Ti than zaeng tu khou, zaeng khou kum. Kum kamei tuang na puni the. Duanloumei lung tei, meic guayna mei chakhwang swna, karui swna karui ta khou. Zianmei, guay re twmei tei, sa ni e. Kumna, nang rui na, kapui kapu hei. Meic ta pui pu, e, ran ni, sa mak e, kapui tu tina sa tan mak e. Kapu tu lat, karau ta zing khou ni kha sw pui la pa mei na. Kapui a ra tu ti. Hai, tu ti na lu. Kumna mei than ting the. Sa khwang ga ka the, thay ni. Pu pou kai nunc, na khang kai khou ni, thay khwang. Kai na nunc, na nunc, tu na sa bam na. Lai kai sa bam. Tu ti. Kazuak, English khou, yes, no. Kumna hei. Kumna tuang thu, Anau ni hangdang hu ni lung lo kakhwan pat na. Tau na na. Na, lau thu. Mo hak ya na ni thu. Khang lam tuang na, tau ta sa tu the. Khang sa tu na de. Lo, lo, ma lu ta, ani lo, ma lu ti ka de. Lo, ma lu ta, na de ha de. Ta sa sui na, welcome ni sa sui. Ba, thung le, le, ta sa, le, na, ta le, thung le, na. Le, na, na, le, de. Thung le, de, tau, sa bu le, ka, na, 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 de. Na, sa thau su, ba, na, we, tu na, ta. Ta sa lu sui, ko, ni, sa tha, ma, tu, ja, ko, ni, sa, ka, te, na. Hei zang ma kan tuang the. Kumna mei guay tei sa phone sa na. Mei guay mei, kakai lam thay mak ding the, kakai lam suan ding the, kumna tei la lou na. Mei guay mei sa phone sa pu tho. Kumna mei guay mei, atau hang lui tei, suaihiam tei sui tei lou tho. Atau hei ni, panty la na ni su. Pantau lu bui le lou kha. Twmei hei maansei panty khou kham liang mei khou, sam tham la, tham la, lu ka ti tuai. Kumna, nei sing la lam na, mei ni, kakai lu sa. Lung lam, sui lam khou, twmei tei how mei la lam, how mei tuang la liang khou. Kumna mei kum lam lung ta lung pan na, lung tan lung sw ka tu tho. Pou lu sa na, Ravguangc ta thay meipui ti sw ka tu tho, mei suaihiam la luai sw ka tu tho. Amen. Katang khou, apou swmei, pou sung pou pamei, kapu thau. Mei rui kanang tuang lalou sw. Zam ni sa na, rang nai bammei, sa ti mei mei bung ga mei, ti rang na kummei, kamung hei tan khou pat khang, ti guang khang mei ra bam ta rai yang tu ta na, tu bam the. Kumna, hei tuang mo rui nzian na, mo tang bammei, guay na tei ni, na mo na ta na tu e, sa pang sa pau sw mei. Mei na, bam bam the. Mi tuang pastor, pastor guay, evangelist guay, ani nam nam khou authority, hei chairman secretary, ni apu apou guay, koi anei guay, koi asai guay, ani akai nam nunc guay, azu na bam mei guay, ta kana mana dana thangc ku e, akai rui nangniw guay khang ram khang na sin thu, ti ram lam mak ge, nangniw ta zip mei azu na lam si. Akai khou rui tang kadanna, guang tang mei, hei, gariangmei, hei kum ki akai rui, nangniw ta zian na, lam khat si, ti ram lam mak ge, kumna akai rui ti mak sini, ti ngammei, dam pou Ravguangc rui, meic guay khang, kai kamei suaihiam tei, ti rammei sw kan o, mei, kumna, sa ni the, kumna, hei tuang mung hei, akai, Bin thau rei khou, hei kummei, dai ni dai ban mak ge, mei khou sung thiam hei na, phuamling guayna, phuamling dungc khou na, ta na khani twna ni, kapian ta e. Kum ki, mei tei sw tei ni, kapu kapou guay, kapu kasai guay rui, gay sa pra the twmei hei, kakhan ta dana, tina dai hei ni thiak ta sw khou twna. Sw tang the, kumna, kai khwan mei guay, kian mei guay ta, ding ru ru na ding mak khe. Kai khwan, kai ti rang rana. Ta ding tuang the kai ti rang na sini, arau swmei kai khwan sw zang rui, ning tau mak na. Sa ta na mei, ding ta na mei, azu ni na ram mak the. Mei guay tei, mei guay rui, pau rau tuang the, ning the, kumna. Tang khou kai na nunc, nang na pai na na di he, hei kummei, khang nganv gaymei, ti guang dat pui thei. Mei guay na, pian mak khang, ani, Ravguangc suaihiam, gay na na tau tei, gaymei, hei sung dai daimei, program hei, na pat dat pung e, twmei ni, nung lai tuang na. Na, na ram khou, tina ram the. Na ram se ru hei, Ravguangc rui, dam sui na, dam lou the, khou kapung. Suaihiam tuang, nang lu khou ram guayna, suaihiam tuang mak nang thak thik na, damloumei, damlou, damlou guang hei. Kummei ki, kapui kapu arau tu zaeng rui. Khatni nari ai su khou, mai hei zi khou gak zaeng rui, kana ta kumna cham ni cho, twmei ni. Kanei hei, ningting suan zaeng rui, kana khou mapung pha ni, ningting hei, khairiak hei gayna samlou kak the twna ning the. Nang se hei, kapou pai ring bam khou, kapou pai ring bam saeng bam gay bam, bam tuang e kanei, akumna, edi mei na ta kumna guang khang ni sw ni na, kanei thay ni bam the, arau swna, mi na na pa pui zaeng rui, kamei ke kapou pai, san gayna, kapou pai ring bam zaeng rui na, kapou pai ring sam zai bam na, na the kumna, bam saeng bam gay khou the. Kumna, na swmei hei, kapung gay arau khou, kamei hei gaymei khou na swna, lungc e. Dui zai khang, tari khang, tingbang ku khang, kamei sma sini na. Kumna, gaymei tei kung ngammei tingbang tei, kai zang khou ba bam dai, kamei bam mei de. Kata, kata, kumna, katuan, kumna, ku rum. Gay na na de. Ti khang hei, ti gay tho, ti gay tho. Kamei, tu piang sa tu ni. Tu piang kana na. Kumna, kei kai, kai simei na ni ram ke. Kamei ram ta ram ka, kani zian thaymei na swna. Lungc ni zang kei, karuk karian ni katang mut ni. Pui akhat ni, na khat sw ni, lungc thau e. Kamei ta ni de, ai ta ni e. Nam ta ti ta ni swna, kumna, thana na. Bam e, kamei ta tat ni bam khou, karuk rian ni tat gay khou, sam gay khou, kumna, ngui kaduaimei na khat swna bam e. Kumna, kamei hei, gari asu khou ni, sa hakmei na tu ram ke, puipu rui, ani kaikhwan lungc gayna, kasiamhlou ti thu, mei ni mei khat sw na thu de ki, kaikhwan lungc simei zaeng rui, puipu ni gay, gay lan de, kiu thai khou rui, na ni kumna, sandaimei sa na, kumna lungc bam the. Mapung phamei sw mak sin thu, ningting khou, khatni ram khat khou mapung pha mak sin thu, kheiriak khou, la ta thay na, khat sw lungc bam e. Asei tuang mung ram bam hei, kamei rui la ta thay zaeng rui, khatni la guang ta piu zaeng rui, kamei sabuan rui ta ngam na, kamei mung hei, ram bam tuang the, kamei na rui, nai na the ku tuang the, kumna mei tuang kheiriak tei, ma nang nai ta ta na, la ta thay pui sw ta ta na lungc bam ni, thau ni the. Kumna, na ram kum kai na, sa tei, ni thang the, kummei mung khou la, thang ni sa rei thang the, sa bu na sa ngam kan the, la sa sa mei, la sa hei mei, kai the, mei ni sa de na, kapou swmei ni tam lam na, guay na tei, thuy na, sa ram kan the. Kumna, kapou swmei kai ni, kumna mei guay na, gay, mung tan lam kan ni, sa thei, sa hei. Kumna sa ram kan the, gay la thang ku the. Kumna, apou kai khou, sa ni nai kuay kanai na nai, dui rap rap sa kai na the. Nai kai na sa rap ni zang de. Kumna, mei tuang kuay hei tu. Reymei khou, ana hei ram khat sin thaymei na ni the. Mei masi khou khatni, kheiriak khou, ram ta ram guang khou, chakhwang sw thaymei na khat sw bam the. Kumna sw bam the. Kumna mei ti hei, nang kummei, kummei di kei twmei hei, sa ram khang khatni, ui sa tu. Aniu, sikmei rei zaengmei hei, mpeyna, thau ramei tuang ni nai. Kumna, tai phaymei lu ta ama sw ni nai. Kumna ganv kapui hei, sing khang lu bammei khang, thau ti ti ni mak e. Kummei ke kapu na rui, ningting ti zaeng rui, lam thay zaeng rui, nai kai khou gay, sa kai na kumna tau e. Gay, kumna bam e. Kumna akai, masei na hei, Ravguangc rui, damcloumei masei sin de ke, lungding khou kai kumei. Mei thu, nai e twmei sa ni e. Kumna, kummei zaeng rui na. Nang thu kummei ke, lau aimei, singmei, kummei ke twmei, nai sa ram la ta. Zianna, kareng na kapui khang sw tu, zianna sam tei lou twmei sa ni e. Kumna, ram kha mak the, sam ni thu, thay kani de. Sam lou tu mak rui. Thay tangmei azu na bam the. Na lan suan khou rui si. Tabui, tabui rau hei ni cho, tabui rau kham ni cho, tabui na lan suan ni cho, tabui ni thay tang bam mak the. Kha sing khou tu, sam pui khat, ganv khat tang khat, ti ruai the. Kha zaeng zaeng tu, mak thian azu sa, san sa tak khang the. Mei tei, ni tuang, ti mei ni mak the. Kum zaeng the na, katuang thiak yak tei, kumna tu, kum ni rau ran ra, na tu kumna, Zianna cham tu na chamlou o, twmei hei kumna salou ni tuang the. Cham ni tei ta thay ni thay ni tei. Kumna, hei tei khat the, kumna, ana ti hei, kakhou, ana, lu banmei hei ram khat sini kakhou, tirou khang mak e. Kapum tang rang, kamei hei, ana ta tirou ni akai, kung niangmei kai kai the, kum zat rui na, wasei, tei, khang kai tirou khang mak e, kumna, tai phay kumna, un puat, ti kai khang mak e, na, tai nang, marana, kama ta marana, kaganv rui marana, swmei kiap pi, riu twmei zang hei e, kumna, mei tuang lou kai lou kumei lou hing tei mak ran na. Mei guayna, zianna Ravguangc tuang lat siam lana de twmei hei, twmei khou zianmei tei kadanna, Ravguangc twmei hei, sa ni tuang the. Kumna ana hei, kamei kumei ni ram e. Run gay ni ram e. Kumna sini, zian tei, run gay tei. Kamei ni kum de. Kumna zat tei na, zianna, kamei kumei puat si lou twmei ni sa ni tuang the. Kumna, Guayna, zian e, so, kai rung khou, kai khou, tei guayna hei, mai ngam lou mei de, zianmei kabi swna, lung guang lou twmei, lai kai na sa mak khe mei, kai, kabi lou mei, kai, sa mei. Katan khou, kumna swmei, lu, chiki di lu. Pamei pui, kapui thau, kalang guang bam thu. Aniu guay pam khou, Pastor Evangelist guay ni guang lou the, Evangelist guay ni pai ni guang na. Hei tuang khou chakhwang charuk swna guang na. Mapu tuang kabau la khang ta, kanei mak na dai na kaku pi tuang the. Kaikhun, kanei mei rui na. Sakhwang thaymei, azuh na bam e, kum kaguayna ta tei ni chamchei lou nimei khang ta, sa tang, sa tang mei kaguay ta, Pastor Evangelist kaguay na, cham thu, cham lou kung, kung the. All I dream of is your eyes. All I long for is your touch. And that's enough. You can say that I'm a fool, and I Nang thay na e, kazaeng thu, thei dau tuang lat dan the, guang ni ke aniu guay kum khou ta, pa tuang thay ta tang khan nang tang bam e, gaymei guay thu thay mak bam khwan ti cho, ke tumei guay ta. Thay e, thei dau ti ra, adam pa kaimei guay thaymei tumei khou ta. Sukuan na kuan rang khou. Ryanra la ti rau puni, sa rui tei nang ni taw na ta de, na, pa ai ka ti rau pa de, mei tuang pa bam na. Simpha sw na thay ngam bam tuang de, ku bam ta sw na mei na. Nang taw nang ai bi sa tu ni taw ni tra mak ge, ryanra ki dai mei lung na taw ni de, ka ti rau na, mei tuang pa bam guay la ai. Pa rau na kahum rau pan the, kumna ai. Kai khwan tuang ra, samsei mei ra tu, samsei ra the, kumna mei ra ni ka ti rau na. Nang Pu kian si sa rau ngai ni pu tuang. Sa rau mei la nang pi phan pa tho, nang kai khwan kahai ni the, nang pu sa rau guay the, kum asai anang ta kum na de rau ni mei la kum sa ka ra the, kum kan the, kamei nai swlou ta kai khou nungaina, sw thau mana di sw ni sw ni e, sa ni khou, mathang khou ni sa da pu e, kamei na BA na di the, kum sini kamei kakai na se. Sa na the, uza sw the, tabui tabui, sa sw na, sa sw na, sa the. Kamei kakai na na, tha ni ku bam na, kui ze, kakai na na, kamei kakai na na, suak na ma na, ni ni, mkai tu doctor sa pat na, ni hamh ding ke, BA na khou ni, kai khut na kan thau na kai sw ze, kamei ni kasiam na kum ka the, kapa, sw ni sa ka the, kamei ni, yan na the, si ni ga ni, tu ma na wa, kan ga ni ze, kapui kapu pa, luak khai ni sw na, kamei kapui ta, kapui ta. Rela kha lou thau the twmei ni, ganv sw ni thay lou tho twmei kumna kadi lou ni tw tuang the. Akhat na taw ai ana kachangmei lam ta ata khou kumna sa kan the. Gay kai za the kumna kati ta khang sa ni e. Kapui swmei rui na, thiau mei rui na, makuat thau na, ryanra na, bu, kung lou di, kung lou nung thau, kung hei tian kaphay bau kung e, twna, suang guang rou, sungkangmei rong khou, mahei na se kati na sini, mei se na ba sa ti sa na, kummei rong khou ta. Amu khou lat gay gay, ai na sa kai the, ni ke ai, ai na ta ke, ai na ke, na sa ke the. Ai pau ra bam the, dai na sa ku di the, kum ta kai na, se ro. Ku di lou mei la tu, nang rui asei hei. Lungding la na ra bam dai tu, an mei na suan sina suan ni de, lungding lou mei te tu na. Kaganv kathuic ni kam nang, bungc tat nimei, kati zay mei kathuic ni kam lung. Ding na, na bam la the piu na, mei ganv piu, tuang piu na bam tat tho, na ganv sa bam the. Na, nang rui, nang mei kati zay mei. Nang khai yak, ni, nang taanv guay guay. Nang lat sa guay ra bam khou, sin lou tat, tat na bam tat tho, twmei hei kadi lou ni the, khou guay ni si kai ni the. Now, pei kai tuang, kaikhunc tuang lat sa swna kham liangmei. Kham liangmei the, kummei ki thiam liang e. Pou lu tuang dai pamei, kapu swmei na, kham ni swna la lamei sw di tho. Hei guay ni thei Lungchiang, kakai na guay, sandalou. Hei, nai dam khou, ni guay ta dam ni rau, nai nung de, nai khou, ni guay khou, sas, SDA sas, gayna, hei tuang program hei, nai rau na, nai la, nai la, na welcome twna, ni guay ni sw guay, sa guay. Welcome dai, la rau, ni dai, ni dai, ni dai. Pai tuang, pai, pai bam ni bam ni, sa tau rau na, hei tuang program nung hei nai ni. Dai na, la, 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 la. Ni guay ni sangkuam na, nang guay tu. Dai na sangkuam tuang de. Lat kai ni sa kai de kum di. Dai na, guang na bammei, mei ti sa tau na. Na, nang rui na, guang bammei kaguay hei. Ni guay tuang la suai kai na, sei, dai na la tau de. Ni guay la suai dai. Dai na bam de, sei, kathum kul na, kathum kan, kan mai lou na, na sw ni kan na. Kathum sw, kathum da da mo ni. Ni tuang la ten, kathai na sa lou ni na. Ni guay ni ta dai tu. Rau pei kai tuang kai kun tuang la sa de. Mi dak rui lou lam the. Lu lung siu. Panty tuang kathek kathuk ni tuang tai kun bam the. Sei hei. Alau swmei thek, kai guang the, mei. Chabuan swmei thek, kai guang the. Kum sw kaimei thek khou, kai guang mei khang, kadi kana loumei. Kapou, khatni kanei swmei, kapui swmei, kapu swmei kaguay. Kadi loumei, khatni kaikhunc, kanei kakhou kiam riang gay, kabui sw the. Nei la zing gay na, kiam riang gay na, lungc pi sw mei lam khou, sw thau guay rui sa kei, mei tuang lat kaguay, mi khou rui guay lou the. Tau thu, mathang kakai loumei swna. Lu siam gaymei, lu lu si liu kakai na guay, lau. tho. Kumna mei lu rui luai ni thei, pura swmei kai, Nangthabal Church kaimei kai, nang khou kai tuang la sa tei kumna ganv nai pi the, nang bai kin na, samdalou tho, mei hu ni kai o. Hello, hello. Hello, hello. Hello. Hello, hello. Pou Kairamsing Lu, Lungzeng Lu, kakai na nei swmei rui na kasa ti nung lu nai represent sw bam ta nai na tu pui. Mathang khou tau pou kai Latsa mei kaganv nai ding the. Pura swmei kai na kaganv khou la na sw tho. Mi tuang gat duan dui rui kakai, na pou kai tuang Latsa dui rui ni tei kapou Latsa nai ni. Hei khang di kan pu swmei pou nung ding, nung ding sw. Da, nai, nai, kan sw da lou. Thau rei mi khou. Ni le guayna dam mei kaipouc, kaipouc ta dam khou. Lam dai kumna kamung hei. Ani guay ni. Tukuk pi kai tu kam kam pa chuni khwan ba pa sa sa tho. Ka kong jia pa le mei guay ku kam ka sak na. Ka la tong ka tu ra. Ka dai pha ko khou ra pa ni dai pha ko. Kumna khat rui na, se kalou bammei, napat napat khatni, pei khang pei lu, church secretary guay, khatni kailuang tuang leader guay, church leader guay, kumna pa bammei, kumna swmei, sakung swmei, leader guay, church leader guay tei ni lam ta, thangc kum tuang the. Oi, tau hei, kai pupou swmei guay na, kai pau swmei pui khang, sap sui sap gay loumei khang ta, mei sap sui sap gay loumei na guay ta, phungc kazina, Kaikhun ta lungcsi lou gay lou mak khang meic peyna suaihiam nai cham lou kho tw tu taran tuang the. Huay. Asei ai kara kaipouc ma nu na sakmei singza tuang bam ta ai tu sa ru tuang nai. Huay. Pati nang sa tu ai na, pati against sa tuang kan mak ge. Hei nu guay thu, hei ta tuang ni na thu mak ge. Lam thu, suse kasum zan puna, kan tuang ni thu pat na thu mak ge. Sei hei, ai kuatmei, kamsuangmei, meic guay thu thay thay bam, sw thay bam the. Ai kuatmei, kamsuangmei ni khou hei, mi khou bam de. Khou hei, kai church elder nai suk mau sw bam pui ta, Louis nau ta, ai pat mau, ai kamsuang pui the. Hei kum ta singza, anu kut na, na thu mak ge. Alung ning kahawmei thu, zianna bam khang. Sa kai bam pui pa ni ta, lam thaba le, khapum kai khou. Puk kharut ta khang tu ta tuang lung, tuang ning e. Kumna, asei lam thaban tu ni hei. Lam thaban khou lam thuk nai. Lam thaban za khou pum nai. Khou na sing ba bam, sing kha tu khang nai. Aram kairong na, lam za khou pum nai na. Kairong thuk khou na tina, le pa na tu bam kairong the. Lam thaban si kha sam hei. MU gate dang, MU bam sak pila, bam pa lam the. MU sw lam hei, kairong na tipat lam, lam ni. Ka MU na bam ni. Manipur University ha. Kairong e. Hei na bam ni na rong yo, akhun khat na e. Khat na, ka pat tuang lam ti ka pat. Ai nu ta, kum e sa tuang ko de, alung ni khou sa ko de. Ka pat ai ni, kai, ku ku na kai sai, ai khang thu, ka thu ma ko pia ko ka pat, chuk nu ka khou ko de. Khang thu chiang ko pa, ai de tuang, khou. Mei hei ai, ka ziam sw ku sa sai, pa arup na hei, kai na, na pai na, arup na na. Arup na kana nu hei, nu si hei, kau pe hei. Kanau kai nu hei, nu kai hei, nu kai. Pura sw pa kai nu kai, lu mang tu. Kakai pat hei, gari kakai tu pung mak nai. Ka kum ki, damei kadai tu pu zang tu kanau zat. Pung kam kai pat mak de, khat zat tu, kanei zat tu, zat tu kam pu zang. Ka khut pung mak nai. Hei kum ka kahaw mak de, kahaw mak tu, zian kai na, kahaw tu. Hei kum the kum, sai kani guay hei. Kailong thu, sai kani gak tu sw sw ki. Zan tu, gari thau tu pang tu ki, ai ni sa pi pai ba tu. Ai pu tu sw ki. Ai nu gak ko tu gak ai nu pi ba, sw ko pi ba sw ki. Ba ba sw ki, thau na pen thau tu ki. Na pen ta sw sw ki. Pi, nai, nai pi sa tu sa, ang ga lu, ga lu, ga lu ni. Ga lu bam ni hei, akai kaikhun rei. Ana ngam, sai bura ngam, akai, wai, wai ni sa ga ngam. Ni wai na. Kumna ai, Singapore swmei hei, Karan Singh, nang khou ga pha kang khou. Hei se akai dukan pu. Akai ni sa tu tu. Kumna akai sai hei, akai sai pu karei nai hei, karu hei. Akai pu thau pu nai, sana karei nai. Mei tu tarung khou. Mak the, mei tu tu. Ta khang tu sa tu tu ta thau tu. Ngam khe tu zang ta thai ba sa. Bam ni ang kumna, na sa thai sw thai ni ang ti. Ka khut tuang la tu sw ta tuang the. Nang kumna, nang guay la, lung kumna, pen san sa thai ngam khe, mau san ka, ko mak ka sa kum. Ka am gai ti sa, nang guay tu ka na lau si. Nang guay. Sorry. Sa la ko, ni la. Sa la ko, si kha ko ni sa ko, sa ko tu ko so. Ai, ata puat ni kra pau, mei thu, 1980, 86 mak kan the. E pu, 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 kai hei, thow ram lungc mak tuang cho than the. Hoi, lungc kei neimei, nang thuan si khang lungc kei thu, khou si khou pum lungc tuang de. Luangmei kai lungc kang e sa luang pu. Mei luangmei pu zat tabui kau phou pu tu. Taimei guayna, sau ni, meic rian kau ni sa. Kumna, ta anu guay hei, luang hei, nang thau the, mak the, nang thau, nang thau ngau the. Mak thaymei, ai de le, pu tuan, guan pu khat, pu tuan khat, le, kathau pu tuan. Nei tuang pari pari na lai. Thei lam lungc kei pu tuang, si ka kumna thu luang kai pari nai sw de. Khang tu ka, kai, kakhuk na, kakhuk nai sw khou sw, tuang tuang e, kumna ai, si, liang pu, kanai sung tei tha ta ni, luang pari nai pu nai di. Thu kai nai e, ai na, lam sw khou, sa tu dai pu, nai kum sw sa, na khang tu ka pu tuang e, kumna. Ai khun hei, nang thuan si thak hei, nang thuan na khou si na khou nang kai luang hei, kai khun kai luang de. Kumna, nang kai rei khou hei, luang mat pu na, rian sam pu na, nam pok pu kai. Khou na, khulak na, nang rei ram bammei, kai luang kai, nang kai mat pu, kam suan kai, kai na, Kakhat na khulak tu, kakhat na pau lu bang pu kai rong e. Tiki thu, tau akai, pan kai na, kapai lung na tuang chut ki. Kakhat na, se, dirua tu lung kai tu, dirua tu pathang tu lung kai, pan kai lung e. Kumna, pan kai, hei, bau san na lau e. Anu guay na nu ma, akai kai khut mei guay nu e, kum ngan di. Lat lau mei kai bau, kai khut nu guay de, bau ma nung, nu guay sam sei lou mei ta. Guay dai lai, ai tu tau alau di. Tat thai bak tu de, mei hu pa na, pri lak, pra lak, pa na, hai lak hai. Mei ma pu na sa ka tha nu guay tu, long sa kem, kem khong e, mei sa khai ngam e. Nu guay ma pu sa kem thau sa sa de. Khang tu pai ni lai. Yang thu, meic peyna piang kum, meic peyna ba kathu chap kum, kaikhut na guay, yang na guay na, sa sw kum, mei tu ram nei la ta khang thu, si na tai na, thadou, patin si kei pau, hei lam nei la ti, la tau ta pum kani mei lung mei, mei guay na, sa kai, maupui, khang sw na, kai na, khou kai lung ka, Thau na sa kai na, lou tha lap tha piak. Kai kai bak pou. Kai sana, pan zilung kai na, kai phut, lou the. Mei khang ti kai phut khang tu, kai na luk de lai. Kum ki thu, kai sana pu, ai pam ti nung tu le na lu le so, lung ni kai tu na ti, kamu la sa su ka, mei lung ni, ti nu pam lu, ti lung dai pam lung ni, mei ni dai, kai phut de, sana pu nang kai phut ku e, kumna, ta the, kumna, ti sa na, lau the na, kumna, sa na, so ki thu, khap ti kan ko, o, kai bak na, ti na, kai pat ti na, na, pam ni kai. Kan chen pui. Kan kha pam rap. Ai kumna bam yang khou sei, akai, lu pou pu kei kap ni tuang sw ti, mei ti kakhang ti, gari tuang khang ti sa ta, ti mai di, na, kung nang kap tho, tu, ai kang tuang the, tu. Mazai khou ti lou tu, sir. Ai. Ba. Mei tei mazai khou lou tu. David puat hei, pok ka nai, tuang lou, lu ka pret. Hei pok, rui na tau hei, Bible sw pok ka lou, ka thau sw the. Pok ka lou mei nai di, hei, ka lou mei nai di. Kasai pi ka dau tho. Ko Bangalore khou bam pu, zuk pu kau. Kai, ya ka kum ka tho, hei lou sat khou ta pai bam de. Khou na, mathang mei lu ka nai mei tin ka tai kai di tho. Khou na, tau ganei, ganei nai. Ganei, na khou tau, seven, tau, New Zealand bam ni. Tau, kathuk pi, kalau pi nai de, ganei bam ni. Khou na, kai khut ka tho. Unlimited kau. Kai khut na, sw nungai mei, nungai mei, na sw, kai khut ka tho na, tu sa nai. Nungai mei, kumna, na pa lu na, kumna, tu zang khang dat mak na bam e. Mei sa, mei guay kan the, apou, mei chan pa pro khang sa khang puni. Zat palou the. Rey liangmei khou kapai, Lungsilupei, Mrs. Thengsa Galu kazanc khou palou the, apui zanc. Kumna kamei, rey khou bam tho. Khou dungc na bammei kadaw swmei guay rui na duak bam tho. Pat dungc bam the. Mathangc khou kapu pou duan dei, pamei, tamna lou tho. Tat gang na bammei hei, Lungsilou kapai the, kapu ta pualoumei the. Kaneimei khou, kapu pou duan dei, pamei. Tang lou di. Mathangc khou kapui lu, Gaiguangnamlu, pamei pui. Mathangc khou kapu ning khat kamei the, Mr. Gaizuanpui, pamei. Mr. Gaizuanpui, pamei. Khatmei, pamei tuang, pamei. Singna thau the. Kamei gangmei la khou kapou nunc khang kumna tii rey. Khou kaganv nei tana bammei thei. Reymei khou, kakaipouc gang mak bam the kapou nunc hei, kummei kaikhunmei gang bammei sa the kumna, prom swmei gang lou khang thu. Reymei khou, kapou Gaikhangzei, pamei, Rampou Lungthau Lungpung rui the. Kumna Laizuan gang thu kapou di khe, kapou. Kazanc the, kazanc da. Kazanc the. Pou, mei tei bai se. Mei bam mak kha. Bam mak khe sa ni tu, bam ni gang the. Kamau thau ni pui the. Mei kumna tanna bammei la khou, apu Zaenglungpou, pamei, Nangpou Lungpou, three, Tingguan Zaeng. Hei kumna, nang na pu. Apu Zaeng na. Kumna nang na sw tu e. Apou gay, mi ta kum thei lou bam, bam ni. Mathangc khou, apu Satang Ngam, pamei, sa tu dei. Hei kapou sin de, Lungsilou pou sin de. Apu rou khou, mathangc khou, kapou, Lungkhang Tanpou, Atan Tan hei na the. Hei kang ni, gang khou mathangc khou, apu Khudinpou, kamei ni kumna mathangc le sa gang lou tho. Kapou sin ni the hei a. Pei mei bam lou tho. Apu de kum bam lou tho. Apu Khudinpou. Hei ni sa tu dai kamei the. Apu Atan rui na, tau dai zang, apu tau dai zang. Hei the. Tabui sa le kapa dai nai. Reymei khou kapa dai mei tian chung pamei. Ringcthaulou pu tho. Tiam de ke kapa dai de. Kapa dai. Kachung khou. Bala mathangc khou. Kanei daimei, kanei sasum dai lu, riapmei pui. Kanei daimei. Kumna kham liangmei khou, thiam liangmei khou na mak ge. Lungcsilou kapou bungc hei khatnamei the. Kapou bungc khatnamei Isahak Daengmei. Ani kau na bam khwan, twenty kumna bam tho. Isahak Daengmei. Hei kanei kathau liangmei the. Isahak Daengmei. Kapou bungc khatnamei tu sei how mak nung the ki gang khang zi ni guan na. Gang the, kapou bungc khang sat si the. Kumna apou kai, kai pati nimei, mei na kam na khang ki khang phungc bam tuang de. Kummei ki khou hei mei pum zat makmei ni kaganv la nimei zaeng khou rui na, atau stage khou kau khou na, tilou nimei khou rui bam na the. Gaymei tuang kaipat twna kusua kazina laalou khang de, ai tu kum tuang the, mei guay ta kumna, atuang, kum kum laalou bam the. Che. Nang pou kai tuang la sa, representation tiilou nimei guay. Ita khou tina nang lou the. Mathangc kai namei khou, kapou la sa, mei guay king sam dat khang apu swmei, Lungdimchung Daengmei. Apu swmei, ran guang lou. Kapou tuang la sa di luai ni tei lu pei tuang la sa di nai. Tingpuk kandih dammei, kaipouc ta hei kak tuangmei khou tu e. Nai nimei khou swna, sei, agaeng zaeng khou bam bammei, puipu swmei kaguayna, lutzan swmei kaguayna, nang khou khou tu kala swna bam bammei kaguayna rui, atau swmei, swmei sei rui khamei, suaihiam tiilou e thei, phungcna tat kandiu twmei tuang zaupa ni, amei tuang zaupa phungcna nang kaduai rou bammei khang tei, Ravguangc tei khou kumei dak tuang the. Kumna sei, karha dou lou khwan tei rui na, program kahou tei na, king ngam bu ki, meic zaeng gay tuang nai e, meic zaeng gay rang dat tu nu akum sau ta the. Ganv heimei tei lat sa, lat samei, lat samei, lat sa mak dut dut bam ni, meic lung gay. Kumlou khou, kumna hei tuang hei kan sa tau lou tuang the. Kumna sei, ai rui samsei, tuang la sa ni sa lou dat khang na mak khe. Kaganv nai bammei rong katei, sam ni samlou khang the, kani ning the, tiki. Lungc kei, lungc kunmei tuang, kapou khat sw pi zang kare na, thay mak sini. Kin swna lungc ngakmei, wan patlou rap kakhou rui na, tabui swna panty rui rau cho, twmei tuang lat bam khou, ai katina, sa dau tuang the. Karam thu, sei, lungc heimei nunc, pupung nunc de sei. Wan patlou pi kan khou thu, kai gaymei na de, lou thay tu sei. Nei ra tuang na. Mang sei ti. Tiki, wan patlou na kasaeng kadai, dai lou ni ti tho. Meic kaguayna ta ti nei thamei. Panty mazay ni the. Hei ai tu ha pou ra nunc the. Mei khou sei atau lwm silou khou lungc lwmna bam the. Thuanc ku the, Ravguangc zanc khou rui. Mathang, mathang, mathang. Neihla baan thaymei lungc lwm tuang the, twmei lat sa ai kabi rap tuang the. Sa kumna ai ni, lat ni sa gay thay makmei pou di the. Gay pui ram ni sa gay thay mak, si pui ram ni sa gay thay mak, dungc kai mak ta ra, mei pou di the. Kum sa ni sa san mak ni tuang ram mak e. Tiki, neihlamei ram neihla khou tabui cho. Nang aniu meic kaguayna kathay tu katuang the, thay bam ngam kan the. Puan patlou hei tu kan khou kai gay ni neihla bam ta. Seimei ta zumei ganvna, neihlamei ru khou suaihiam tiilou tana, guangmei panty hei, sei, mei azu azu lungc lena bammei hei, thay khou, lu la phang tei sanggaymei ni e. Suaihiam ni makhang nai the. Lanhingmei ni makhang nai the. Duangzangmei ni makhang nai the. Kummei zaeng khou sei, suaihiam gaymei atau swmei thu, la phang na ta kaniw twmei, kapou akhat sw pi zaeng khou ai khammei khou swna kadihlou pi tuang the. Kham tu kam suaihiammei tabui cho. Sei hei kamei rui, sei bamlou nimei kai khou, gangna bamlou rana, panty nung singna, saeng dai rana, katow katak zauc how rana, katow kapuan da rana, pat pi ganv khou ram neihla tei, sei, ram neihla khang suang neihla hian dat ni e tei sa e. Mei panty khou lungc lwmna tat tu de, twmei ai atau swmei khou kadihlou tuang the. Sei, sa kati kum, kapu zat thu pu, gandai suang si ma, kapou zat thu, azat thu pu, gandai suang si ma. Ai ni, pou ganv tu nu puan de, sa kum na ni ra bai ngam the, ara na di the. Sa tow sa di tat bammei pu di the. Mei rui na sa pat thaymei bam khou ni, sa kani bam mei di the. Kumna atau khou ai kabui la kadihlou the gay ni sini twmei, zip khang thaymei khou, kathayna bam bam kei bam the. Meic gaymei khou thau ding, sa rau zam mei thu thau ding pi kan khou, makum gangmei ta nu da ra, kamei ni nai ti zaeng, thaymei gang kei tuang the. Kumna ai rui, atau lwm silou khou kadihlou nimei thu, maru guayna kadihlou nimei thu, nang tabui, tabui, tabui bam puni, nang lung khou, ning suakmei tei, ning suak tan tan nang lung di tho. Ning ga tan, ning ga tan, tan ga tan, tan pian mak tan, tan, tan luai, lat sa lu swan, lung ta tho, mei la kaeng ai khang khou, swna kadihlou pi tuang the. Heikumna ai rui kakhou, kabaanv khou, ai katina silou ni, mei ram silou hei tabui cho, mi kai ram kumna, wasa puan lana ai, kakhang ni ti khang ni lungc pat lungc nai mak e, kapou kahak di the ai, kapui ta, ana di the. Kumna mi sw ti ti thu, ai rui ning patmei, ai rui zianmei tuang mana, nang tabui, tabui bam pu sini, nang lirou ni pi bam khou, thuk liangmei bam khou, apou, arun how na, lungna bam de, mei ta ai, atau sw pa ai kadi, mei luan ni sw kan Okay. Apu swmei, ni lu kum si lu kapou swmei na, san gaymei, salou the. Mathang khou swna, ni guay tuang, pu khou dungcna bammei, now pei pui, ni na tau hei, kamei rui na salou mei tuang lat sa de ram de, nai na bam the. Ni tuang lat sa tang na ni tei, lu siam rui guay na king sam dat ni, Adventist Youth ni than zeng, ni guay tei ready sw bo, ni tau tu, lu pei khang swna, kaganv tiilou the. Microphone arrange sw makmei ta khou, mei guayna dungc seng ni tei kapheng panimei ni nai, kaluai dana mei guay, congregation khou information khat ti thay pare, kapheng patlou nimei kaguay, Chaeng guang thu aniu guay thei tu tei ta pat dat na laki notice how khang e. Khoutei tumei guay, gaymei guay khang kabam nai kan tuang e. Mi khou tei mei guayna zaucna talou pu twmei kaluaina ni thei thun pu the. Rui tap tang khou, mi ta damcloumeipu, Ravguangc ta daina thuanc ku e. Tingmik nei bung gaymei tiilouna, kalanei kadaw nei e thu, ai na khang muang zing lana bam khwan e, lung ryanramei rui na padikna bam khwan e. Kum bam khwan sini, aseilou tuang thau datmei ganv khou, kaganv gaymei tingmik tiiloumei, Ravguangc ta daina thuanc ku e, reyliangmei khou. Khatni kanei swmei khou, atuang pumni, tuang kapi kaga swmei nunc, khatni pastor nunc, khatni evangelist nunc ruina, guang tangclouna, suaihiam tiilou ni ding e, khatni chamcheilou ni ding e twna, guangna bammei, zumei guayna ta daina thuanc ku pi tuang the. Na kathumh swmei khou, apui apu swmei nunc, anei apou swmei nunc, khatni swanrei ningtan swmei nunc, khatni arup arian hei swmei guay tina daina thuanc ku e. Taanv chinmei azu galou langai kina, nangniw khang kawlou twna khatni invitation tii patlou twna, guangna kalum chamlou ni ding e, khatni suaihiam tiilou ni ding e twna, guangna bam gaymei, hei swmei guayna ta daina thuanc ku pi tuang e. Kumna rey swmei khou, ama le, ama ta daina thuanc ku e. Karana, kanei na sw tawmei na peyna khang san gaymei, akhat rui na sa hymdahlou ni e. Galau khou ruina, kumna ataw chabuan swna, mei pha lana kumna bammei khou hei, kanei ruina guanglouna, chamcheilouna, gaymei tuang lat azu saloumei khang ni peyna khang daina thuanc ku e. Khatni, lui mak pan sini, suanmei kaikhunc khatni lungcsimei kaikhunc akhat khou, lungcthau lana khatni kanei ruina, taanc rey lana, ana nunc khang, mahei masing chamloumei na nuh ding e twna, kanei ruina, karamlou lana khatni, puatnalou lana, Nazareth ruina, ataw lui mak pan sini maansei, baihmei nunc kumna, singdai lana khatni, hei lana, PhD kummei doctorate kummei chamtang ngam mak bam khwan sini, BA phou kumna, chamtangloumei khang kan tei, daina thuanc ku pi tuang the, apui pu kanei de kan, ryanra de kaikhunc kum bam khwan sini, kanei ruina, taloumei na nuh puni e ana khang, heikumhmei kanei ruina thay mak bammei khou ruina ana ta thu, kanei khang suang katina khwan sini, thay puna, khatni, maansei bu khou, lat sa suan khang, chamlou ni ding e twna kanei ruina chamlou, di chamloumei khang di kan peyna khang daina thuanc ku pi tuang the. Na, ama hei, Sabbath hei Seventh Day mei duna mak ge, kum bam khwan sini, apui hei rav kalumhmei, thau khat si khat the, kummei pui akhat re twna salou ni e. Aniw ruina, akai hei, kamei kanei ruina pualoumei hei, ganv pung nai bam e, kumna ganv padeih kaimei akhat kumna nai bam e, akai kumna. Aniw ganv pungmei, swnu nalian keipu. Kanei ruina, pastor nunc khatni, elder nunc khatni, deacon nunc ni ho, duang kanei. Kalum ta khwan e. Kalumloumei paan ruina, now swnuhmei, hei di kam ryanra ti da, hei di kam now thuk ti da twmei kasina, ataw nai ni mak khwan. taloumei khatni chamcheiloumei di guay. Mei kumna, ang taw ni e, na sa ni, na sa ni e. Nang nei na sw hei, ai na tha. Sin dai e. Hei kumna tuang ding, lau thang na bammei hei, nang nei na chamloumei paan lu e, khatni nang nei na kalumloumei paan lu e, na salou ni e. Kumna, ama tuan lung, khatni ama dai nang na kumna salou bam e, zip kumna, kakai khou kumna guang e sa tei, khatni anui na, kum dungc chamna pari ra hei tei kumna sa ra khou e. Nang khou, swan mana nung pagi de, na sa khou. Nang na, mi chui mi kai nang bi e sa tei. Nang kai na nung, thau dat nung ke. Nang thei lai kaluai dat ni, na salou khou ni. Kumna, kaniw rui na chi, chamloumei na hakna, kaniw. Aban pang na hei, kalumlou khwan e. Nangniw tuang kalumloumei tuang ravsuai tei, zay thu, Ravguangc mei daw lana bam puni. Nsei zumei nu phu khou, ding thau lana, heikumhmei tuang suaihiam taanv hei, taanv patna bammei hei, nangniw na kalumloumei khatni chamcheiloumei paan ni e na salou ni e. Kumna, Madam Pila, mei hei, peyna khang gayna thangc ku e. Youth, lat thau la khou, tingkum na thu mu kan the. Youth Week of Prayer, samei hei kumna nai puni hapta khou kumna, Week of Prayer swna, youth nunc khang kadai swna nai puni mei ganv khou ta, tingkum na mu kan the tiki, katuang lat ta mu mana, na sei ni tuang dingmei ganv khou ningtow bam ni, kamei na Youth Week of Prayer khou kumna salou bam ni, chabuan nunc khang question kumna than khou ni, chabuan nunc nang nunc life partner khang nang nunc kalum dai twna sa khou ni khatni than khou ni, kummei ganv khou, ganv khat na sina daw mak khou ni, kalum e, kalum de, kalum e, kalum mak ge, kasi sa daw mak khou ni, nang sei zu dungc na bam khou ni, kumna kamei na sa khou ni, nangniw kalum mak khou ni sa tei, asei rui thau nangniw kalum mu de, sa khou ni. Kalum kariak gaymei, ravchaptatmei, khatni meic riak luimei, life partner tiilou o twna nangniw, ataw rui na kumna kalum thau o twna, Madam Pila rui kan Youth Week of Prayer na chamlou khou ni. Kumna chamlou lana, mei tuang lat keng, mei tuang lat, chamloumei tuang lat tei, kaganv kasing thu kumna ai kan piu khou ni, tiki, kaganv kum king sina kumna bammei ganv khou mu e, tiki, asei, heikumhmei tuang bam khou ding thau rapmei ganv khou, kalumlou twna, Ravguangc rui na, khatni Madam rui na kalum o twna, tiningtowlouna, khatni chamlouna, katina phaan se kalumloumei tei, asei Ravguangc rui dawlou e, na samei hei nang sei zumei khou saki kumna sa pat pi tuang e, na. Apou apei swmei nunc, anei swmei nunc, khatni aru arian guay, khatni ningtan guay rui na, guangna kalum cham, kalum chamlou, khatni suaihiam tiilou, chamcheiloumei lat kaguay, mu makna, mu sak tuang makna, nangniw rui na chamloumei kaguay tei, ai ningtow tat pat lana, kaniw de asamei lat tei salou ni, kumna nangniw kan karian kasualou dat ni samei thu, asei karian, kalum katiilou lana, khatni nangniw tuang ravsuai kaguay khou, ningtow tat talou o twna, khatni kalum talou, kalum tow tat talou o twna kumna sa, lou ni e, nang khou khatni zinphuaylou ni e. Kumna khatni khou Adventist Youth League khwan se kumna, katina kumna kadiaklou ni e. Akhou ruina kumna experience swmei kumna katina salou ni e. Tingpuk la tiumei samei peyna khang gay e, kumna akhou ruina thay e. Lui mak khwan sini latliangmei kumna, latliangmei swna galau swna, gay thauna bam khwan sini, chabuan ngai khou latpiumei, puipu latpiumei samei hei peyna khang gay e. Puipu latpiumei pa ruina khatni ganchu gandaimei tuang latpiumei pa ruina, asei hei kummei tuang taanv nung daihmei hei taanv pat tau tuang e, na salou ni. Kumna puipu latpiu chuina piu khou twna karialou ni, puipu ruina chang khou simei tuang zing mak sina, zayloumei puipu nai khou lak e na ning e. Kumna puipu latpiuna bammei nai khou ni sa tei, Reverend Sumimon Adventist Youth tau chabuan swna bammei khou kumna salou ni tuang e, khatni kariaklou ni tuang e, na lat sa ni sa sing khang e, kumna khou na luailou the, sa nimei lam ta kumna luailou the. Sa suailoumei zu khatni sa galoumei zu naina bam the. Azai mung swmei nunc khatni padai madai nunc na ke, chabuanloumei pa ruina, hei di gay kamei taanv mung hei thuina taanv pat ngam tuang e na salou ni e. Kaniw kan peyna khang dai tu the, kaniw na chabuanlouna heikumhmei tuang mung hei thuina tat kai ngamna bam tuang e twna sa lou ni tuang the. Kumna sa pui sa laloumei sw nai lou the, sa tanglou ngammei sw nai lou the, kata kanei galau kan ding e, suan kan ding e twna ning swlou tu twna zingmei tuang the, na salou ni lam tuang kumna lou the dai tu. Kakai pei, neihla nang na, bam lun tei how ngai khou peyna hei na the. Neihlamei tuang mei dui ni kumna kaina bam the, ai kakai la seng kan the. Bam niw hu khou minister na lungna bammei khang ganv tuang ni the. Ai kummei khat la de dai du bam tuang, zauc kei di ke. Nai ganv seng khat kaning the kummei di ke, lwmsilu. Na swmei kamei ta pat ni khou, karap lungna guay ta karup karian ta, ningtowna bam tu khang, gaymei kai pat tii ngam mak sini. Puatlou la mak sini, ningtowna bam tu khang, kai nai kumna tii patlou nimei nai the. Kaipui guay tei kumna chamdalou thu, kumna ai pa kai kani sai tei. Ganglalou tu khang rui ni, isam chapmei tuang, kai pat de, puat chei de, kummei di ki. Neihlamei zaeng khou na, zianmei zaeng khou rui na, how towlou, ningtow bam tu khang, aram na ding ni, aram na lu ding ni, asuan rey ding ni, aru karian ding ni, twmei ta ningtow bam khang rui na twna, family khang, amei tu society khang, kumna kai kanei di bam ne, hei zat tu kumna, kala ti kumna kadai dai bam tu. Reymei khou, aram dui than zaeng, SDA Church, family khang gandau khang khang thu. Hei, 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 hei. Family tuang, Assistant Elder di gang khang thu. Kaneimei khou, aram dui than zaeng tuang Bnei Israel, mei tini kumna samdalou na pu. Ganv khatni ganv luanglou, sin luanglou khang. Than de ki daimei khe the. Hei hei. Na swmei lwmsilu rui na karap phuamling ta zianna, ganlou dung nimei the. Hei pai hei pai mu khou. Ra, kaneimei khou. Aram Bnei Israel mei tuang phuamling leaders gang khang thu. Mathang khou Assembly of Yahweh mei tuang leaders ti kumna samdalou na pu. Tap, tap pu, tap pu, tap pu. Israel kum ni lo the ni. Hei kan hei, arap khou mei na guay khang dal tu ni tu e. Kaipui mei bam lo khou. Kathangmei khou Samuel Kiau e. Hei, tap khou di the. Khou kai pai ni kun salam sw tang lo di no. Mathang khou youth, aram ni tuang youth leader, tang kham tho. Youth tuang tham the ta. Youth mai, mai, mai. Youth leader, mathang khou pai. Leader gang na bam khou pai. Kum ready sw tho. Pai noi bang lo khou. Youth the, youth the. Au, pai. Nang tau sin bam ti pai tuang de. Nang tau sin bam ti pai tuang de. Pai tuang ni nang si bam bam tho. Pai tuang khat na bam khou, aniu guay tuang chakhwang swmei minister, pastor Gideon, dalou na bo. Mei gang khou Lukhuam. Lukhuam. Lukhuam tuang, Chengzaymei leaders. Ni guay tuang pastor, Pastor Gideon Guanmei, West Circle tuang circle leader swna Chengzaymei bammei the. Kata Lungsilu tuang katuang uza kan the mi ha. Sai, takai na bam tuang function tuang, Chengzayna bammei, aniu guay tuang uza Kakhwangdai Panmei. Kumna ni gang kham tho. Ryanra na zing ganv thei dat na pak na bammei ding the. Nai di de, khang kian, zan khang kian. Zan khang ni zan liang lou za de. Thank you ding de, mei ni. Ana zam, hei the, kum lai tan bam ni the, khwan the. King ra ni, zing ni, kum lai bam the, khwan the. Kumna, tiiloumei tuang kai pat tu rui na. Ana bam ding e, kamei, kumna mei pai ni tau ro, mei khwan na sa bam tu. Thau pai tuang la sa khatni kaipat tuang taanv tuang kaguay thu kaguay mak the. Mathangc ta kaimei swna aniu guay tuang program hei luai ni luai sing kei the, khwang kan the, ni sa ni la kum the. Lusiam Gaymei, Adventist Youth, aniu guay ta kaman khwang lau the. Hei Lusiam di luai ni tei, aniu guay tuang chakhwang swmei, Pastor Gideon Luanmei kamei rui na, West Circle tuang leader. Gaychamv tei kumna lou ni the. Na, gaychamv luai ni tei kazauh ni khou ni ravsuai. Kaipouc Ravguangc khou suaihiam nai bammei tuang ta duan ni khou ni kai tang dui bam ni. Check, check. Check. Check, check. Adventist Youth nunc nam hei hei ya, Miss Lungsinglou Kamei rui na. Katuang student, kasek hei kazauh the. Kailuang khou hei, khou hei Adventist Youth hei twna, pading guang na kanau nau na kumna khou guang guang the. Galu se mei lang the. Na, nthay mi guay tu, pei kasek tanmei, pei su cham tan de. Gayna takpui zaeng rui hei bam sekmei. Kamei rui na, cham thaumei, nang nang kian the. Mei children class rui na, tau tau swna, ni katuang student sw bammei, ni khou nai gay the. Na kakhang hei, ram khat sini, tiilou tu mak khe Adventist Youth guay rui na, kummei ki mi tuang lu. Ravguangc rui na, talou bam kathui guang bam diu mei guay present swlou ni, kumna kakhang hei. Gift rui tu aniu guay pura ta tei church rui ni, katuang report tei ti tei aniu guay tu ti thuay ni mak khe kum rui na. Kakhang ni gayna gift hei tiilou mak khe, kummei tei katamna tingmei the aniu guay tuang guay dai ra ni na. Adventist Youth guay rui na kapammei lu lwmsiliu khang kaniw guay phuam khou rui na, youth khou rui na, tat pei khwan sini, ryanra bi ganv khou khatni ryanra sumduang mak bi ganv khou kangaeng khou nganglou o. Kadi swna kadiloumei, lu gaymei saloumei guay kadaina thunc ku e. Lu khatni lu tei lat swna, lat swna, lu swna kumna swan kailou sa kailou kan the. Daina thunc ku the, mathangc khou thu taw khamhmei ganv guang kei puni the. Aniu guay khang kadun sw liangmei, latchang, gaychang, aniu guay tuang Pastor Gideon Guanmei, leader, kakhou rui na gaycham tei kinglou puni, mi tei pari luai kaina kumna laazulou puni the, kaganv guang laloumei sw di tho. Thandaeng khou guangmei ganv kathuic khou akailuangc guang kum rap rap na ning e. Akailuangc swna thu tuku khou de kum bam khwan sini khou hei, atuang posting tang hei liangmei ti thu, meic kum gangmei kathuic hei ai kai gang kum rap rap na ning e. Makai ram tu dui than zaeng twna sa e, khou bam tu lou ram dui than zaeng twna kum pang sa ti zaeng e. Than zaeng, than zaeng twna ni. Aram tu guay ni dui than zaeng twna sa lou e. Saruang tat pi ganv khou khat khat tat ganv na sa twna, kailuangc sa makai ram, aram than zaeng na ti si. 2012 khou, khou guang rap pi ganv khou, Guaytaeng tuang sing, dui than zaeng hei Guaytaeng tuang sing phay khou lung bammei kailuangc the. Zauc pat rap pi ganv khou Khoupum sing dana bam the. 2012 khou mun bang khat linglou e. Mei mun bang tei dui chayna gay hakna dai thau bam du kan tuang e. Kadui dui bam du kan tuang e. Puang pat gu 2015 khou, 16 khou puang pat guanna bam du kan tuang e. Tatna bammei kaganv khou puang pat kan the, kamei tuang cham sw guang the, mei mun puang the. Luangdai, khuay hu na, azu, azu na. Luangdai twmei the sing dat dai na guay the, kapu swmei khou bammei. Kaikhunmei nunc guay salou nimei. Luang dai, kaidaihmei khuay na guang guan bam khwan the twna sa e. Kumna ke katuang mun dui na khat si tiilou mak khwan e ta. Karam than zaengmei tuang khuay hu na rui na Langthabal tuang sing, Langthabal sing thak khou kaina, kai guanna mun dui phungc guanglou ti khou. Chuizat twmei tuang khuay hu na ni kuay guang ti si tau khou. Guangna guan khang the twmei ganv khou mei mun dui, kadui dui bammei tei puang patna bam the twmei cham chumei tei tau thu, kadui la khou khang nuh bam the. Mi mun bam gay, mei mun bam tei dui sailou dulou kummei tei lwm si du e. 2012 guang pi ganv khou kummei azu ding rui class 5 la 6, class 6 pi bam du ka tu e. Gangna khou tei class 6, 7, 8, 9 hei kumna dai thauna kamei hei twna bang pat hei kumna bam the. Gayna kei duan sing, sariak khou de, ganv sung za guay khou de. Sports ganv khou medal la gay the. Pakmei khou, katsakmei khou, kadu tuanmei khou, kumna de, dan chammei khou ni, taupuang phaymei khou, ni kaguay khou la ra bammei the. Mpeyna neihla e, mei tuang student akhat na. Mat khat chuizat thu, ana tuang ram thu tingkum saruk tat tang lana han guang ke khou hei, phungclou ruhmei tuang school khou uza swna kamei dinc bam da the. Mei tuang student rui na school uza sw bam da the twbi ang khou ati kamei la kan sw rui na. Kumna ntaw hei asei tuang mung khou hei, lui mak pek mak bam khwan sini, pastor pang khou alau liaumei swna bam khwan sini, katuang uza di the twna kaw guang khou the, azu azu senior bam khwan sini. Mi tuang ding, guang la towmei hei, tiiloumei khang tui ni daina thuanc ku the. Apou swmei, azai swmei khang hei tui ni daina thuanc ku the. Na ta, lau sa le kan the, mikdui azu kai kan e, khang bam mak ge, neihlamei mikdui, zenggaymei mikdui khang bam mak ge. Lungcsilou rui na sa pat tiki ganv khou, mik dui kai nunc tan ngam mak ge, gayna pui pu ta thuanc kuna sa twmei tei. Aramnamei tuang latlu kaganv khou hei, gaymei tuang latlu saloumei hei. Asei tuang tingmik khou, khwang ganv sa rap na pu tu hang sw puni de. Lat gay tap sa tu nai ding si, lat sa thaymei, sa thaymei, lat raumei de, raumei de, tu ai sa the thay mak tuang. Sa lou ni sa ni tiam, ningtow tiam, ti tiam si. Pastor sw kan nak na gang kahow kan the ti the. Siksilu twmei lat nai na. Pui zaeng cho ki, sana practice sw gang na, sa, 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 kan khou, sa rau ri, ta rau na, ningtowloumei guay ta pat khat ni kaulou ni, khat ni kau ni, kaulou ni, tut tut tuang. Ki asei, atuang student, Lungcsilou. Katuang lung khou hei, sa ni hak bam khat sini, gay diang tuang lat sa kasei, katei kumna, sa suanlou khou di the. Gay hakmei tuang latdyn swna khou hei, latku din. Akai literature hei thu hyloumei tuang lat khou, latku din. Ki akai rui kauna, latku din, twna ni kauna, latku din. Mi khou tei, gay hakmei hylou bam the khou hei. Ai khou bam zauc na, tabui zaeng rui na kabangmei lat tu hylou mak tuang sini, na kakhan e. Duranei mi tuang se khang tow rap pi ganv khou. Program se duranei khang tow rap pi ganv khou. Tabui zaeng rui na dot kathumh thumhlou ta tuang sini, kabangmei tu kumna hi kai mak tuang sini, na alung ni kakhan e. Gay liangmei na kala ni din the, twna ning the, mi kaguay ni kat, mei kaguay ni kat, mei kathuic rui na thiu kaguay ni gay ta na de la nimei. Ti kabang tei simei lat nai tuang. Simei twmei tu akai panty sanse dungc guangmei ganv khou, para dakna swna naimei tuang lat nai tuang si. Pang zauc ro. Now gay hei, kaidam sing, akai la the. Papakmei ta khou, tina salou ni, kalam khou. Kum si diu, kaidam sing hei, kapaeng tan tat ni de. Tali talamei khou, kagay kimei khou, khat sing kazauh thuy mak tuang the. Buat ri ri na. Muang hei tu sa sui tu e. Mi zauc kumna e, kaliu na de na. Kaidam sing tini ai bam sam ni si. Lungcsilou tu ai sam thau the kalau twna. Kakai na kalau liang ta how tu, the kum ta how na kaidam sing khou ta. Ai how na how the si. Kadi bam ra ni. Kaidam sing tu Spicer College tu sam the kai na the. Kum tina katuang lam ni thay the, mpeyna gaymei gay ta nei the twna kum zauc the. Ganv khat puni MTh guayna taw hei, workers na Seventh Day Adventist tuang puni khou, workers na taw ni bam the, khat daw the pastor kai kha kum sw lungc guang ta mei the. Khou kum salou e, now gaymei hei kaganv tuang pirun e, pirun dungc bam the. Runmei pu rui na, runzi hei thay mak the. Pirun tu katmei pirun nai bam the khou hei. Mei tuang pirun tei tham palik sui ranv. Kuammei tiguang mak khang, mei tu runmei pu ban guay tuang the taw e, sa ni ha. Pirun gay hakmei nai bam khwan sini, louna khat sini, piu suilou mak ge de, gaeng tu mak ge, guang de bam se khou pirun, piu mak ge ti thu, run mak ge ti thu, gaeng tu mak ge. Kum tina asei hei, khou pirun gay nai bam the, kalau sa kai the, now, now pey, now pey ram e. English rui sa the, the bride to be, rui sa na. Now pey sw punimei. Mei la sa kabang ta khou karam thau tu. Rok, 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 rok ni. Sw bam tu tan rok e sw punimei. Makai ram la tu the bride to be, tu the sei tuang mung tuang mung hei. Bride na sam hei. Nai the, now pey sw punimei hei. Mi hei pirun e, kaganv tuang pirun e. Kabangmei la katau pa ra khou. Tiki kaganv ta tii zak bammei now tei thu. Kaganv ta tii zak bammei now tei thu. Rav khou nsiat ra naimei kum tuang e. Rav khou nsiat ra naimei kum tuang e. English tuang version hei sa the, rottenness to bone, sa tu. Meic rav bing tii rum kei tuang e, tuang sa e, now simei tei. Kaganv ta tii zak bammei now tu swna thu, akum nia, meic rav bing, meic rav ta tii rum kei bam tuang e. Ala rav mei tu, Ravguangc tuang lam de, ai asei hei khou hei, ganv sw ganv daw, azuh nai e. Lungc chaba guanglou kummei azuh nai the, experience lou kummei English sa tha. Mi nunc kaguay rui na sa swan kai khang kalauh gaymei azu khou sa kan the. Ravguangc tuang lat rui ramh e ai sa khang nai pan khou e. Khum sw kaimei tuang panty khou ai tingkum ruh kathumh na di na si. Ruh kathumh ruh padeih na di na si. Khou hei tingkum 50 lungc tanglou kummei, 60 lungc tanglou kummei, 70 lungc tanglou kummei khum sw kai tang nai e. Guang dungcna bammei, phumphay phumdung azu, kailuang laluang azu, zianmei kaguay azu, phuamling tuang, charuangc tuang, leader swmei azu zu guang bammei kaguay mi tuang mung khou karuhlou ni ding the. Gay pui zaeng khou rui twna nang zat tat bam tuang the, karim gay tei tat bam tuang the, munpuang khou hei tabui tei cho aniu guay how bammei kiu, karim gaymei munpuang akhat the. Asei ni guang guay munpuang karuh tuang the, munpuang akhat the, mi munpuang ta na hamh e. Khuay gu na guay na guang huanmei kiu tabui cho ki munpuang gaymei ta na hamh tuang, karim ta guang huan tuang si. Nang kheiyak tei sing zaeng guay luang but kan nana, nam ta bam ti zaeng twna tu tu bammei, lu thang bam guay ni guang huan tuang the, khuay gu na guay tu guang tuang the. Khuay gu na ti thei, kai hei tu ganv di cho ni. Mun tui thei, mun na twna sa the akai la khou. Twna twna sin samei tu, karuhlou ti ganv khou akai tuang lat pu hei. Twna nunc guay, liusang nunc guay, mun na twna si, mi za khou lungc guay kau sui. Mun na, mun na twna akou bung nunc guay ni, kaniw guay nai ni thay tow di na. Mun na twna kau e. Kum tina khuay gu na twna ganv twna sampa. Mi tei ti hei guang huan khou tin si. Zauc tei tu khou. Kalau tei pum swna kalui kan khang twmei ta kai tu khou ta sa tei tumei twna gay e ti thei pum swna duan kan e si e ti thei akum mi a. Masuna guay. Zei sen phay kan e tin si. Mi kum mi tuang kandih khou patlou tina si. Ai ti kum padeih guang lungc bammei kum mi tuang pari sw ti. Ai sumei khuay e tu thay the ke, rey taw tuang pari lat nai ni si. Ntumei pui, mi rammei tu sa di the ke, ntumei khat tu pat tuang the ni ha. Khou kummei guay teng kak khou tuang pat kamei di dai tei, mi sum zuan e twna, ganv sw ganv daw nu ka ralou tuang si. Khou aram di than de, khou sing phay na ram, karu za tu than tike, singkau mei nu than tike, kum the tu di na si. Pari ta. Kumna ganv sw ganv daw sa bammei tuang lat tei, mi tei the. Pum swna kalui kai khang na tumei gay the tuang the. Khou sa tei kamei tuang lat bammei, asei nang khang lui twna hi bam tuang lat bam tuang the. Now gaymei hei gaanv tuang pi run e. Tiki kaganv ta ti zak bammei now tei thu, rav khou nsiat ra naimei khou tuang e. Mi hei sei khou pey nai the. Asei tuang tingmik khou hei. Mun na tuang si riu hei. Kam ta kani the. Kabam akhat kam kani the. Kakhang kakum kaganv akhat guang kani the. Khum sw kaimei tei guang kani the. Mun na tuang panty ntamlou kani the. Kaina gay tuang sing kian, gaanv swmei panty tei ntamlou kani the. Khum swmei panty khou kam kani the. Mi kam khou the. Kalun na di si how mei sei khou. Mun na ram gay twna di si, katuang kadui tei karim na gay tei huan tat di si. Mi huan tat khou de problem patmei ha. Kaikhunc khou twna ganv ram zian khou twna how gayna lat khou ni gayna sa tu the. Nta khou guang bammei khou lat gay gayna sa tu the. Khou ganv sw ganv daw sa tei kummei tei lat ku lat hei nunc guay tei. Chakhwang lat swna sa tei mei tei, tei sw lat nunc tei si. Lat pat lat lu pi ganv khou, akumhmei thiak sa suan e twmei tuang kaganv thau tei. Kai tang nganvna sa kummei tuang lat nunc guay tei si, kaikhunc lat nunc guay sa kummei tei. Charei khou pey nai the. Apu swmei kaikhunc, akai kaikhunc nunc guay. Charei khou ni pey nai the. Kummei tau thu, mi tuang dui ta huan ta rap kang khou kalung tuang, kalung tuang lam guay thay bam. Tau thu peng gang khou, kakhei diak gay the, katuang pari kum sw the, aniu guay nsam thaulou the, kum kum padeih hei nsam guanglou the, ganv khat na kapui kapu ni ruai thaulou the, kapui suina kapuilou the, kailuang laluang tuang kian, phuamling tuang kian, sabuan tuang kian, sw suina sw guang khou the, kaku kali, aniu guay khat si kaimei, kaga rui sw tho, thay ni si. Guang lungc chap ganv khou. Kapou kai rui thay ni si, guang lungc chap ganv khou. Lungcsin rui thay ni si, kaganv ta kapou kai rui guay ta thay na. Lungc chap khou ganv khou. Khiu khou ta de. Khou ta de. Maansei khou. Guang takmei azu pat ni. Khuay, rui na, khuay dui, mun rui na kadui gaymei khuay dui ta lam guang la ki. Mi tei kakai tuang store swmei bam khou khuay duiloumei bungc tei lou suilou the. Kasi mak khe, gay the, kanu guay tuang taektw sw the. Lou suilou mak ge tuang na ta kasi tei mak the. Mi kum tuang the tuang the. Tuai kai mi nuang kani tuang the maansei panty. Dui kamei panty ta khak lak sa kamei tei zianna lut khang tuang the. Khuak khat, minute padeih khou sa thaumei minute panguh tat hou na si kaganv ni tu ni, lat sa tu sa thau mak di ha. Now suanmei, now suanmei mung tu hei, kumei ganv kanei kariu the, mei tuang kariu the twmei ta ram e. Ravguangc le. Kumei le ganv kanei kap lat ding ganv ta ram e. Ravguangc le. Kanei ta le Ravguangc le. Kaniw ganv thu kap khou. Sang mak sw te de. Lung ding, lat ding ganv te de covenant. Nuna mei, namei te de. Ganv thu kazauh khou le kwa. Now suanmei ganv khou, kumei le ganv kanei ta ram na. Ravguangc zanc khou ding si. Ti kandihmei guay tu tau tu kum kan bo. Now suan khou the kaganv le, kanow hei rana kum de kaning ra. Certificate kanow le kaganv hei rana kum de kaning ra. Khou rui ram da. Ravguangc de kapou, now suan pou tuang ling ti tu Ravguangc di na. Mi now suan pou ling ti tu mu, now khou na suai kum si ne. Kumna asei hei. Mi tuang kianriang hei. Dai ran, ntip ran khou kakai pou khou tei. Nzianmei tipatmei kai pou khou tei. Mi tuang kianriang hei kapumtan nai ran khou tei, dai thau khou tei, Ravguangc tei khat si mu e. Ravguangc ta mu ra ai ningmei na pian khang. Tumei ni ai ningmei na, ganv ni ai ningmei na, kakhui di ding de. Khum swmei. Ai mu, ni na khou hei. Hiu dat tuang the program se kakhum swmei twmei hei. Khum swmei twmei khou tabui kaba sw de ka sw da, than e kia. Khum swmei twmei thu khum kuk khou kai kum dui twmei se sa lou e. Nui ni tuang khou ni kaba nai o twmei sa tuang si. Khou guang bammei kaguay, akhang kian tau sa ni ha. Khum swmei twmei khum kuk khou kai kum de. Ai ning ta na, kei pat ganv kai thu tuang the. Nang sang ai ning ta khang ki twmei tu galouna, khum kuk khou kai thu, lungniam kai thu, nuan kai thu, liu kai thu, ganv nei ma, akum tu chu gaymei kana samui sa na lung thu, kummei tu dai thau, ti tang thau, ti nang tu nang ngam na mi khou ti na si. Khum swmei panty khou hei, kat pat khang pey na twmei sacrifice. Sena tat pat nai. Ganv sw bammei kaganv khou. Mei ni zak ma, ram ta ni ping ma, maansei ta ni ping ma, rari ta ni ping ma. Peyna, tumei nu guay ta ni ram, khou salou ma, ngang sang. Tau tu pi ki kanei, sam nai bammei ganv khou ni, ngang sang tu na. Heikumhmei tuang sw nai, mi tuang pari sw ra khou. Guang lung sang tike, tau tingkum lung khou nai, ru thuk guay lung bam tike. Lung guang khou na. Ganv nunc guay, aniu guay, tuang mei tuang ego, mi tuang dai liu sw, sw, thei thei tu lung bam kani, thei khou na. Tumei nunc guay tu, tumei tina kaning katang kai e, kang ka sw na, na sam tini ku di, ningai sw kuna si, tumei nunc guay tu. Mi tuang ningai sw tei aniu guay khang, hei na mei. Mi tuang ningai swloumei tei aniu guay na, neihlamei khang laalou thay dang tini, kasim ram gay tu. Ningai sw ram ta, kaganv nuh na si, ta khou. Ga sw e guay. Niam guay ni tu the. Kakhat sing sing ram lam ti e. Tau hei, lungsilu, hei tau sw ni hei, kai na kai guang. Kakai khou kaning, katha swna gandauhmei swna bam bammei tu. Nang kai khou guang thay bammei bam khou. Kamei lungclou zak bammei bam khou guangna, lungc kana kakai kumna duanc thau dat khang swmei twmei. Peyna kuk twmei, ganv ni ganv talou khang nai tuang di ni si. Kum sa pi ganv khou, tumei khang sa gay lam the kum e. Tumei khang ni ganv khang ni sa khou ni e. Rey diam khou. Now suanmei tuang. Khum sw kaimei tuang. Kabang kabi, katuang kaipui, tabui dai, tabui khou na pat dai. The foundation of marriage is love. Nzianmei tu pat tu de. Nzianmei tu nai kan e, ti thei, dai tu swmei, kasi nai tu e. Now kau tana tumei le ganv tuang kingriang ta nai thek, mei tei thek na tu, mei tei nai bam na, akhat guang da rap ka, rap thaymei na, na papa na lat sa krat kratmei na, gang rap ka, ai kum khang dei kum de, dam sui tu kulou de, khat simei kaguay important khang swna, main swna, mei na khang kata kani na si, kazaeng zian tu, mei zei bang khou na patmei na di tu ram zian tu ni. Kum pi ganv khou zianmei ta nai, pi ganv khou kum ta. Zianmei ta nai kan the thei. Ramh kaguay tei, heikumna gay, gay bam tei the. Ravguangc nduang the. Kum tina, Rey Korinth aruh 3 tuang, 4 khou na 7 phau tei, nzianmei nai the, khengseng thaymei nai the, nzianlou thaymei nai the, kalak mak khe, dat riu sw mak khe, puam mak khe. Khenglou bam the ni, kuaklou bam the, nzianmei nai the. Asei hei, gaanv ni lou bam pi zaeng khou gaanv ni kani kum sa tei, kum si lu. Kiau kum rap kum na asei salou tuang pui hei, king sui lou nai the, nang kheng sui, nang kheng nai the, ntumei guay, kheng sek sui, kheng nai the. Kheng ni kheng tan ti ni gaanv khou sw sw ntumei guay. Kalak thau ding na, kum si lu la sa bam the, ai tu ni. Kap kum gung bam ni hei tuang na. Kum tuang la sa bam pi ganv khou. Kap pat mak khang tu ra nei. Za blessing rui na, kap ri de, kap ri de, za kadi ni na, ra tuang sau na. Karam na kalu, kadu khou bam ni ka, kap ni kap kan guang. Mei kum guang ti sa kap bam ni ni. Nei la ni pui ni, hau si na kap rap de. Kheng sek na de na the. Now suatmei twmei hei kalak sa the, kai guang lung ra ti ganv khou, nang rui ningtang zat makmei tuang, ariu zat makmei tuang school khou kau tu na, nang thay zat makmei tuang nang ariu tu si, tu si ba guang tu si. Graduate sw dat lak nimei, pass sw dat lak nimei school khou admission sw bam bam tu si, zat lak nimei tu si. Now kauna na rui khum sw kaimei khou ai thu nu ding the, thui ding the, mei kandih khou mak tuang si. Tini kathui khou ganv khou sang khou nai tan tan bam khou, ryanra ra pat tit, kuan rui ra pat ni, nang ka phungna, kaluang phungna, kuan rui khou khou hei khou si. Ta pi ganv khou, phungna khou ra khou, kum tan pi ra ni di. Tiki mi tei nzianmei nai na khengsen nai, sa ga le lou kanei khou khengsen nai, mi tuang challenges, mi tuang rik kaguay tei, nei na, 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 kanei khou, nzianlou thay khou. Nzianlou thay khou. Zauzian thay khou. Nang gaanv suaimei azuh alu ni. Gaanv rui kha, kanei tu si salou ni kha. Tumei khou suaimei azuh nai ni. Class sa dai khou ti khou mai tu, BA na di, nang graduate the, MTh nai ni. Mi tuang khou tei inferiority complex swna ni English khou sa the. Ai thu tina kai ma, tu nang thu ma, ai thu pang tu, tu, mi lat na tani sam tu, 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 tu. Ganai bi nu the na guang lou tu na, sambui sak lou na thi si. Ganv ni, nang thu, akhang thu kai ma, tu na, tu sa tu, kai. Sam sai na, kari na, lu guang tu the. Mi tuang ram gay khat tu the tu. Simplicity. Khou tei, na, katuk buk buk ram lung ta lung pa khang. Ravguangc kahaw e, mi sa de, kamaling de Ravguangc kahaw na. Kalau khou, school guangmei ganv khou, kakhat swmei ganv khou, na zi ting sui the. Kena, rapna, teina, lipstick teina, powder teina, mei zat mak tu the, sai ni zat. Simple. Na, anhei rui tei nei ti ze kai sa hei na. Hei kummei now rong nai. Rap katit, katit, katit na tuang lam, katuk buk buk mak khang tiki. Principle of life na sa le, 10 happy marriage rule twmei tuang tuang ta akhat na sa lou e. Thuan, counselling ganv ni, mei tini sa kati lou da kum e. Counselling swmei, tei lou sa kati la khou. Suanmei lou sa khou twna, khou salou ni hei, beware, be careful of the small problems. Bigger ones will take care of itself. Rap problem nau, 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 nau na di tei, chariak ni nai tei khou khou. Guang bammei kaguay khou kian di, study swna ti kum phay phay. Pu thangc rui na study swna mi hei kum di ding the twna, ru thi palou twna. Mi khou ta sek kanei na sa ni. Kakiak nau, nau, nau na, mi tei di chariak ni ma. Ai, mi tuang pari, mi tuang pa tow, a khou kum sa suailou tw ganv khou. Ning karuat da pi ganv khou class 10, 11 khou bammei kaganv tei ningtow e. Nei kan guang tarung kan tei bam tuang. School tat nga le ki han guang ra, ra bang tat di mei nei ra ring khou le puan ni lu mak ge. Zung ring ring na bammei ganv de. Gang di ki pum na bam, takum tindai ganv zau na bam ta khan di ki. Lau, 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 para ma tak pi ge tu. Pai tu ka sana phang bam tu. Tu, yeng tu. Tim machana masina changlaga, charaga, marum koklaga, amuka mathang, mathang, mathang hou nese. Tin gutloumei tuang kazam khou kaina thu, hei tikmei ganv padeih kum kam kak nimei ram bam khou tu kaning taloumei rian nai khou. Kum rap ganv kum tha, puan ni guang ni ne, pun khum khou khou kum si. Anu lou khou school ta guang ta kum ni na. Kaikhun khou suai kai mei, ram problem now te. Problem now mei tei tang lalou ni tuang the. Thok sa mak tuang swlou ni tuang the. Takum khou, pari salou o ta kai the. Seventh Day Adventist Church khou salou pra kai the. Uza, ruang la sa than lam na gyan ne ta dam di tu. Kumna ai sai khou dau ka pu kai ni guay ni. Gyan ta mei sw nai tu ni tu ni ning tu ni si. Akai khou bam bammei nunc guay khou ruang la sa than mei bam tina. Kum bear swna la bam the. English ni tai ni ka la tu lo bam the. Kum bi zaeng khou kaikhun khou now ganv kakhou tina si nungailou mak ge tei. Tii ziplou mak khang mei tu rui na. Guang kariu nganv ni. Khuak sanei kaimei ganv tuang ra sw the. Seventh Day Adventist mei kaguay kandih kum padeih bammei kaguay. Lou khwan khuak sanei, bumaengh tingriu riu kailouna tingkauh ta khang sangganlou khang na, bumaengh nthanmei guang lungclou khang huayney ganv tei lou khwan khuak sanei, tingzin khuak sanei. Mi tuang nai rap ganv khou, atuang kaikhunc sw thu, akhou swna thu, atuang experience hei, sen na gay ding e. Mi tuang kahow mak tu khou rey tu, nungai mara tu. Abaanv rui twmei tu baanv kai la ge twna latding laalou na ta. Nungai mara kum zip thei na zip lum. Zeng mei thuk ti lat sw mak ni. Ani lat sw mak. Gayzel pui ni lat sw mak. Mei tuang nai ra khuak sanei alarm khuang ra ka seeking latter rain at 7 o'clock ra. Mi kai ra tu. Bumaengh nthanmei guang lungclou tu sa du, mi zo sw khai lu ni nai ta. Mei tu sw than nei bam di na. Mei nai ra pa pi ganv khou, pa mi nu adin the na, pam nu kum kai nei the na. Kamei ni de, mi dui kai na. Mi ram gay ni, mi tuang huayney mi ganv ram gay ni, na nai kum sak tu de. Khat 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 kani tat pi ganv khou, mi tuang lam nungai tu sa tu de. Aniu panty khou, rav kalum nimei hei, ganv khat kalum khou, sa thu rav nunc kalum nunc khou di ding cho. Rav kalum bammei tuang ganv khou, rav suai suai bammei ganv tuang, lungning ta nai tan tan, phung tan tan e, tingkauh tu zi tu zi sak, zi plak e twna ni. Maansei khat ta lung puamna sak thu rav kalum plak di ding na, rav suai suai plak di ding na. Mi tuang lung tei nai tat tan khou ta sa ni, kathumhmei khou lau tei. Nzianmei tuang kathumhmei khou, reymei khou tei, kheng thai, kheng thaymei, nzianlou thaymei. Tau hei, forgiveness, kuaklou thaymei. Mi hei nai khou e. Kuaklou ngam mak ge the, luai the. Kandih kasi karau kai bam kani kuaklou ngam mak kri the. Suri cham na zuk nai bam kani kuaklou ngam mak kri the si. Mi na na mi tuang kahaw ta nai ra. Kumlou khang de kuaklou ngam mak ra khou pat tuang si. Ravguangc thu apa kuaklou tuang ai thu kuaklou e. Aniu guay ganv khat tu kuak nai the, Ravguangc apa thu kuaklou ki apam rui ta lam tu ai kuak la di doi twna huayney rum de sa de si. Jisu Khrista thu aniu pa kuaklou ni de tuang. Aniu tu kuaklou ni de tuang, aniu now swmei guay na ganv swmei khuay kuaklou ngam tuang. Ganv swmei guay ni now swmei khuay kuaklou ngam tuang. Mi khui de. Kuakloumei twmei de. Ntammei twmei thu khat sini answer, problem tuang answer ram di de. Ntam khang twmei ni khat bam di de. Guang kariu na, baanv sui sak na Ravguangc na, kazauhna zianmei nai de. Kum tina Jisu Khrista na kasum kala sw pang ki ding o twna aniu sa tuang e. Christ center. Jisu Khrista na kasum kala sw khang. Matthew chapter 7, verse 24 to 25 khou tei, khou kum sa lou kan e. Therefore, everyone who hears this word of mine, mi atuang lat ai saloumei lat hei sw laki, and puts them into practice, sw laki, piu kan the ti thei, kamei tei ningtingmei kai swmei lu e kum the ti e. Ningtingmei kai swmei. Lat ku ding the khou kek pha, chapter 12 khou, taw na chapter 14 verse 1 khou. Chapter 14 verse 1 khou sa lou. Every wise woman buildeth her house, but the foolish plucketh it down with her own hands. Ningtingmei pui kaguay twna kakai duanc thau the. Mpangmei pui thu kabaanc kahak na kakai tei set ra kai ta. Ui, tau. Si lu kum ka sw ti le, kum ka sw kha ram the. Kum tan gay ti ni, kha na duanc si pha ti. Ala ram ti si. Mpangmei pui azu azu kandih nai ti si. Kaganv zauc zauc dam thena, chakhwang dam thena, kau dum kau rang na ni kapou kanei nunc ni thay dat mak, kaganv kasei ni kum bammei ni na, kaniw khou mi lulung tei sw mak khang tuang the, sei guang dungc bammei guay. Heikumna bammei puipu kasei nai e ti thei, nthek kai mak tuang the. Kum mak khang the tuang the, kariak tuang the. Lwmsinlou tuang mung khou na ni guay ni kanamei laalou khou sei hei. Aniu, taanv padeihmei ta karamh na ni, baihmei tuang ni kanamei, aniu guay kaikhunc kanamei ni laalou khou tuang the. Every successful marriage requires a solid foundation. Mi hei kum sw kaimei khou, ntam makmei nai khou ti khou kaphun kage nai khou, kai gaymei tei ding seng ni tei kaiphun gaymei kage nai khou. Mi kaiphun gaymei tu tabui gay ti, Jisu Khrista ni si. Mi kaiphun tei Jisu Khrista sw tat kan e tu pun zat ti tuang hamh si. Siniang khou kai swmei tu puan lu gang ting gang khang khou lu pun nuang kamei tu Khrista kazauh kamei tu kaiphun ra ni. Jisu Khrista ta lou khang e. Jisu Khrista ta kapou katiak swna lou khou tiklou ni sa kei kan the, huayneymei hei tei, tei lou khang tingzin huayneymei hei. Pray together. Huayney cham nina de. Baanv sinmei ni, pammei ni, nowpu kanei kakhou mi zat kum khat si mak e. Huayney nina de. Child specialist nunc kaguayna, pediatrician nunc kaguayna, kanu guayna, doctor nunc guayna saloumei na, bonding. Ntumei maansei ganv nei hei katuang heartbeat bu sawmei kanei tei guang alamna na diang kanei tei mi tuang ramzian tei mbu tei tei. Kum tina na nunc guay kapui na pang mei ganv khou pui pam tu bam ni bammei tei mi tei twmei cho ti natural kalung tei na. Kapui tuang bu bam deng khou laguang na tei tina. Gaanv swmei guay ni nang na nunc guay tei kum pang na nang ta nang deng khou miat hian tei tei si na. Ai, ata katuang na kum sw zi e tu miat mak ti. Mi hei ai sa tuang hei. Medical science na kai study swna proof sw tuang hei si ni na. Katuang bonding zianmei tuang deng bu tei kumna now gaanv khat ke mi tei de. Katang khou serve together, khat khat ta semruai sw kari khang ge nai the. Nang nai ganv khat khat ta semruai sw kari na, ryanra pu neihla pu semruai sw karimei tei na, mi tuang semruai tei nang nai tuang paeng khou pat mak kai ram khou ke semruai sw da thay the. Nang nai kak khou semruai sw thay, mi kak khat khou semruai sw thay na. Mi tei semruai sw thay the, tuang the, kathukmei khou worship together. Kalap na huayney sa o, kai na tu huayneymei kalummei, kalang, khalang lou di ke, rey daw na si sw na, kalummei di tu worship, Ravguangc ta thuan lana, lu lat sa lana, bammei ta. Huayneymei, mei the, akai ra kalummei taw ta na kum tei ni, mi tei akai ra khou, literature khou guang tei huayneymei tei. Kalum sa ni de Ravguangc khou, dai thau sa ni de Ravguangc mei. Huay kathumhmei khou, now swanmei, mi hei guang khou ti taw salou khou the. Ravguangc tuang, Ravguangc le twna sukloumei tuang kaengriang tei, mi tei, Ravguangc le twna latding la saloumei tei, mi tei ndauh pat tuang tei si. Nang nai kak khou nuna loumei tei ndauh pat tuang de, kum ti zaeng khou na, aniu guay, Ravguangc kazauh bam ding ni twmei tuang lulung tei now gaanv lung pat khang di hei tu. Ephesians chapter 5 verse 25 khou rui na 33 phau tei Paul rui kum sa tu. Khou sa bammei hei, gaanv nunc kaguay rui na now ta zian e, kapanty phau kat pang bammei ramzian zian e, Jisu Khrista rui phuamling ta zian khou na zian e ti tu ne, gaanv sw khou, aniu guay kum zian lou tha. Aniu now nunc kaguay ta. Kumna tumei rui kum ta tha, Ravguangc Jisu Khrista ta chakhwang sw kumna, kaganv tei chakhwang sw kumna the. Reymei Peter kathumh tuang lat bam tei palou ni e. Reymei Peter kathumh tuang lat bam tei tumei khang kian, gaanv khang kian khou ta nai. Kum sa tu sini. Tingchap khou mei kaguayna khou sa ri hang ge nai. Now guay, nang gaanv bang khou ra pumpui kat tu lou. Gaanv chaluan cha mak bang khwan sini. Even if some do not obey the word. Khou hei gaanv chaluan cha mak bang khwan sini. Kaniw guay nang tuang gay taanv tu, nang tuang gaymei kheiak twna, kaniw guay ngam guang nu kha. Twna salou kan e. Rey dawmei pui kaguay hei. Rey dawmei pui guay. Rey dawmei ravsa tatmei pui guay tuang he. Righteous woman of old. Khou hi bammei Bible pui lou na. Reymei Peter kathumh tuang lat bam tei 1, 2, 3, 4 pa kai tu. 7 phau pa. Mi khou tei kum sa bo, kazanc ni palou de khou a. Sara twna ni palou de. Reyloumei pui, Abraham tuang lat kiu sui kiu pey kanei Sara. Kaniw guay kummei hei kaganv bangc khou kaganv tuang kut khou gutlouna, Ravguangc ti du ti dai kanei. Peng gang tuang how gayna khang na ta sw mak ge, kaniw guay. Tiki kakhei liak tei ni kaniw guay tuang how gaymei khou. Kaniw guay tuang taina khat tei lei teng ba. Mi kaguay tuang khei liak tei ni kaniw. Kama limram gay tei, peng gang khou zau khou tei how gay khou tei tara khou. Keni keni de, kasi kai pa khang ni sw ni de, twmei. Ganv rui ni karuhlou ni de, how simei tuang ganv, mei ravchaptatmei tuang ganv khou, Bible salou twna. Mi tei, kalumei tuang ram how gay tei, Ravguangc rui zauhmei. The holy women who trusted in God also adorned themselves, being submissive to their own husbands. Kaganv karuhloumei tei. Mi tei tei tuang ram gay, kama lim ram gay. Kama limmei thu. Than thek thekmei, ram khat si kakai dat tuang ma. Ram baih rui na khou dat ma. Gay karuh si ni. Husbands, sanei khou, ganv guay thiu. Now guay, now swmei guay swna thu. Kakai khou hamh kak ti thu, nang daeng guang lung ti thu, nsuanmei lung the twna gyan tana, nang now ta chakhwang swna lung de. Khou kum salou ni. Tabui kham ni, kumna salou ni hei. Nang ravsuai kham mak kham ni tei. That your prayers may not be hindered. Kanow ta zian bammei ganv nunc guay na huayney bam tini, nang ravsuai tingkauh tang tu rou the khou di bam ni the. Nang ravsuai tei tingkauh ku ni e tei nang now ta zian dui twlou tini si. Kum ge tei, kham kani tei ni tuang ravsuai tei. Muang gaymei na kham tuang ni ni, ram kathiak sw chulou mak ti tuang Ravguangc na. Nang now tuang na sini nang zian ngam mak pi ganv khou, meic baih sw na tuang zian ta de. Guang tak ti tuang ram the twna, khou hi bam the si. Kumna asei aniu kaguay, khou guang kaguay na bam kaguay, lwmsi rui na, kamei rui na, kabam akhat kang ku tat nimei hei, mi tuang lung khou hei, gay ta kai lung khang twna asei guang kaguay bammei gay cham, azu saloumei, huayney cham, akhang guang loumei, mi kaguay khou, aniu guay khang ni ken de asei para laloumei. Kumna lwmsi lu, nang tat pi ganv khou, nang ra ta ram de tat bammei. Kabam kathui tatmei ganv kathui khou, Ravguangc ta nang rui na, pam swna tat de, nang khat si nang ra ta ram de. Ravguangc ta kazauh tat tat bam de. Mi tei khat si mu khe. Lat ku din khou, gay gaymei azu nai khou ai kum paklou ni. Guay tei zai kani the. 21 verse 19 khou. Akum sa bo. It is better to dwell in the wilderness than with a contentious and an angry woman. Tazik ram khou, sipung ram khou thei. Katuai kanin tatmei contentious. Katuai kanin tatmei pui daeng bam khang suang tu tazik ram tu arana zu zu bam tatmei sw gay, ram si. Kabang khou ni pa tatmei. A continual droppings in a very rainy day and a contentious woman are alike. Khou sa ni na. Ting riu tatmei kaganv khou, kaikhou khou, ting zau khou, bam tei sa the, katuai kanin tatmei. Lat sa na kaphiak kazat ma se. Lat tin rap, tin rap, khat rap. Sa, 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 rap lam khou tat. Kabang khat tu kang ni sa, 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 thek na ni. Mi hei kum bo. Kaikhou, kaikhou, ting zau ni kalen sa the si. Ala ram hei ke, Ravguangc na salou kum the si. Mi kum pi zaeng khou lungniam kai khang. Ai, mi kai kanei tu gay kum le, ninglou, ninglou guang kai kum the. Lat gay thuy mana mi kai kanei tu guang kai. Lat makmei ni sa, sa ni kanei tu si. Sa mara kang kaphung khou mi zan ni sa kanei tu. Sa dau pa kum ke nai. Ran lam khou tu ke nai. Proverbs chapter 31, verses 10 to 31 tei kum si lu pa khou tat kanei. Bridal shower khou, lu tiipatmei tuang suaihiam taanv nung khou hei, mi tuang taanv nung lam khou kazauh tatmei kathui mi tuang text hei, Proverbs lat kudin tamlu khat, karian ruh khou na tamlu khat khou, mi khou tei, heikumna pa sak zauh khou, kai hakmei tuang lat na e, mi kum pa tei e. Verse ruh khou, now gaymei pu tow khang adih kung kan tu cho? Tuan sing, kum dai ni. Baihmei azu, azu ni pu the ke. Guang tak makmei, mikdui tikei makmei azu ni nai ding na. Ganv sw panty nunc guay pha. Nang khou ni ariu kan ding na. Aniu guay pha sw gay duak khou ni si. Mei rei kha duak khou na, kha kia. Zauc pa khou hei. Now gaymei hei kasaek kaphut khang suang kung e. Kaganv rui kata lwm e, khatni kamei lwmsi zat mak e. Bible tuang lat bam di dui, alat bam di dui. Proverbs chapter 31, verses 10 to 31 tei. Kamei ringc bam san, kaganv khang gay khang lat swlou e, kaganv ta si khang khat sw rap the tei. Si khang swlou zat mak e. Kamei ramh hiu, thei ramh reylou thu tingsikmei tuang ganv khou, kum khou, Palestine tuang kandih nunc guay tu mi kum e, mpeyna ta na the gut kei ramh nunc guay ti zaeng na. Kamei ramh hiu thei khatni linen phey kasiamh khang tinna bam e. Languatmei rungc kum kamei rui duh duh bam thangc, duh duh bam thangc rui kakai khou taektw thungc guang e. Tingganv mak khou rui zithau zaina kaikhunc khang taektw chamdanv bampui, taektw chamdanvna bangpui nunc khang taanv tamzat e, twna sa tuang si. Verse 16, kamei rui ramdui nganvna zauc la riu e, kamei rui ntaanv guangmei syan rui drakhalau kasiamh e, kamei alikna khatni ranvna taanv e, kamei rui ramh guay gaeng nimei, gay lak nimei, gaeng lak nimei kakhatna taanv e. Ruakmei la tu khou e verse 18 tuang la bam the, English tu kum zat mak din se. Translation sala khang rui twna swloumei tuang version guay kase meaning guang takmei nai. Zip khang thay makna taanv taanv ni tei, mi kumna sw sw gay tu. Zip khang thay makna taanv taanv ni kumna tha, duai mak the, English tuang version khou pa tuang. Verse 18 tuang last line tei. Khou hei kum sa bo, and her lamp does not go out by night. Katuang thaumei tei thau dui makna zing kei zat mak ge, zing bang se, kati si. Mei tei ti hei akai rou la na kum bo. Zip khang thay makna taanv taanv e twna ti si. Mi kabah ki thu kakai khou ramh guay gat mak khang zip sung zip ganv zip thau sini. Mei ganv na bam kanu khang ramh gat mak khang, thau dui gat mak khang, ramh kaguay kamei rui na tamzat suilou e twmei khou kabah khou so. Akai hei tu kumna kan tha. Mi tuang kaguay tei taanv taanv lana bam e tu ramh ganv tu ramh the twmei bak khou zip khang thay makna taanv taanv tuang bak khou sa lam e. Puk gay tu ramh e mei tuang lam sw tu. Verse 19 tei lou tei ni. Kaphey kabaanc khang kabaanc rui ruaina dek dak e. Kamei lungcsimei khang tii khang kabaanc dai e. Gun keymei ta ping mak ge. Tingsei phey kakai khang ganv mak ge. Kamei zibam phey kasiamh e. Khatni kukmei phey baanv baanv e. Kaganv tei sang bammei tu charuangc ntinpui kaganv khou, ganvthai pang khou dungc bam khou nganvna meic nunc rui ning karuhlou tei tabui zaeng khou na, kanow tuang zaeng khou na kapi run di ding cho. Pi run than thik kei mei run gam kang mei kaguay na rui na kum khatni tha karuh kan si. Mi kum pune now gay hei na sa e. Kamei rui phey khatni bungkam dak lana languatmei nunc khou zuan e. Kamei hei tan e. Kumna kata sampou e. Khatni thei thangc khang lung gay mak ge. Kazaeng kaganv khou samdanv na niamhna ningtingna, niamhna ningtingna, kazauhna kamei lat sa e. Lat samei kaganv khou kamei kaganv kathuic tin bam e khatni kakai kaikhunc khang kage naimei guay zauc bam e. Kana nunc rui kata thuanc bam e, kaganv rui ni thuanc bam e. 29 tuang na tei tuang si diu. Mi tuang dun ganv nunc kata tha. Kaganv rui sa e, now gaymei, ntumei, mpeyna nai e tiki nang rui gay karuh sin liang e, twna sa puni si. Kailuan sing sa na, munna azuh kandih khou nai e tiki, munna lwm si diu, nang rui na gay karuh sin liang e, twna puni si. Mi ti kum mak rui ti taw kandih khou, latgei puni ha. Baihmei rui na gay hian ta rap puni si. Mi tuang lat bam hei, ntumei rui keng ganv ta sa ngam khou sw ta, ganv ke. Mangui zau hei, meic guatmei de. Taw, mat khat na ram guay, twna ram, twna ganv ram, how ganv, tu meic guatmei de, kazaeng thu, kam kei nuang kani ni si. Mei ti nai tan tan na tu tuang, khei liak tu swn thu nai tan tan ni tuang si, kalumei tuang, ram khou gay thu. Mi ti de. Mangui zau hei, meic guatmei de. Lwmsa gaymei ni, maan kani de. Tiki ringhpouc ta sampouc, meipui ta thuanc bam ni. Kamei rui taanloumei guay tei saklou tiu. Meic kathuic rui kata sampouclou diu rap de, twna sa si. Mi tuang lung lu pa khang ni guay ta de nai the. Nang tuang khum sw kei panty hei, nang panty khou neihla khang, nang neihla khang na de twna ni tu, nang neihla khang na rap e, iduan sing nang nai kariu kadang khou, nang kai ti khun neihla khang na rap e, now kau na lamei kaguay, ni guay khum sw keimei kaguay hei. Khum sw kei the akai ti khun ai neihla ti guay, mei twna nganvlou khang e. Khum sw keimei khou hei, Neihlamei kalingmei phang nimei tabui dai, Ravguangc tiidu tidai khang de, kan khou phang de. Asei nang nei guang kariu pi ganv khou, nang nei tuang kaikhunc lang na neihla khang tw mak na, Ravguangc tiidu tidai de twmei ram neihla tei nai e ti thu, sabuangmei bu guay ni gaymei sw. Lai nzei sw the. Remember, your marriage is not just for your happiness, but to give God's glory. Ningtingmei guay. Nang nei kariumei twna, nang nei ramzian tei guang kariu pi ganv khou, Ravguangc rui tuang ramzian katubui sw twmei thay ran pat kani khang, Ravguangc zauzian nai ran kani khang, lwmlou nuhmei sw kani khang, now ganv ta khou lwmlou nuhmei twna, kandihmei guay zauc ni, mei nei khou lwmlou nuh ti ni twmei tei lungc ndauh kan di kandihmei guay khou. Mi tuang kaganv khou hei, mi kummei tuang nunc guay khou, now swanmei akhatni lupei tiipatmei tuang nunc guay khou, maansei swmei guang bammei guay ni guay thay nimei thu, Ravguangc ramzian now swanmei khou tei, Ravguangc ramzian ndauh ran lou e, kati gun tidai ran lou e, now kawna lamei tuang samraeng, Ravguangc rui samraengloumei tuang mi hei ding ni twmei thay pat ran kan de. Ravguangc rui now kawna lamei, mi now kawna lamei, now swanmei tuang kian biang tiiloumei, Ravguangc rui na maansei na kazianmei ram how gay ta how pat ti ran khang tuang e. Mi hei tabui tuang thei ka cho de, tingkauh tuang thei ka, tingkauh tuang thei ka kang tuang de si. Marriage is a divine journey. Ravguangc rui na swanlou tuang de si, now swanmei mei Ravguangc guang tuang de si. Kum tina Ravguangc tuang thei ka sw ri tuang de. Nang nei ramzian tei dai thau tuang di, lwmnuhmei sw bam tuang di, tei dat zat makmei sw bam tuang di o. Nang nei ram neihla mi tuang tan thau, dai thau, lungccham thau, tw ganv khou nang nei ram gay tei luang liam layna maansei kaguay ni howna suaihiam la tuang sw di twna salou the. Swloumei kaguay khou Ravguangc daina suaihiam tiiloumei sw di o. Ntaw thu lwm si diu. Mei microphone sa bam ni. Sa bam the. Zianlouna, zianlouna, ordained pastor kanei khou guang bammei baihmei ni guang bam tw ni. Nang nei ni guanglouna ban sung katiilou o, mi hei ordination thu rap e, tiki suaihiam aniu guay ban tiilou kan diu khang twna, aniu guay tei Ravguangc tuang bampui bampu swna suan thaumei kaganv khou, nang ban hamh thauna suaihiam tiina tu de twloumei tei, asei munna liu sa lwm silou khang, kakai khou ruina kan thau tatmei khang mei nei katiilou kho. Tingkauh thuanmei aniu Pu Ravguangc, nang zat nthanmei sw kan diu, nang zat hymdaihmei sw kan diu, nang guangcdic guangmei sw kan diu o. Rey tap tapmei khou nsuan kamei nang bam pu aniu ganv thumh tuang pa rav kaguay hei kuaklou o. Kuaksunna bammei, liu pey sw punimei lwmsiliu pamei, katuang pa rav kaguay ni kuaklou o. Kapui kapu tuang guangna bammei kaguay tuang pa rav kaguay hei kuaklou o. Ning laalou kanmei, sa laalou kanmei, tulan zan laalou kanmei, zauc laalou kanmei, taanv laalou kanmei, suaiban laalou kanmei azuh nai the aniu panty khou. Bumaengh azuh ta tii kabiulou kanmei nai the, zauzianlouna kuaklou o. Lung khat swn khatna swna ntaw hei, nang zauzian bampaeng khou aniu ravsuai phungc ku e, mi kiu thu. Liu sam nang na pui lwmsiliu. Kamei ruina kakai kaikhunc khou lungclou lana, kaganv kai thangc nzuan tat khang twna, tat thau kanimei tuang mung khou hei, nang rui karuh khou taduang tat tatlou o. Kai khou ruina kamc patpui kaganv khou, kandihmei tuang mikzuak khou rui kakai khou tat pat kandi ding thini ta bam khwan se, nang thu tat pat zat bam mana kamei le lungcduang tat tatlou o. Kaikhunc khou kheng thaymei pui swna lungc bam khwan se, mi khang suang nrit nimei, kamik rui how tang ngam makmei, kalungning rui ning tang ngam makmei tuang panty lulung hei, kamei lungc ruan guang puni e, khat sin ariu zat zat makmei nunc. Book chapter kathan phek pat kumna kapanty khou phek pat puni the. Mi kaganv khou tei kaluang karam tuang makna, nang khou nganglou thayna lungmei pui sw kan diu khang, ningtingmei pui sw kan diu khang, lungniamhmei pui sw kan diu khang, kuaklou thaymei pui sw kan diu khang, baandaihmei pui sw kan diu khang, thaksi thakha thaymei pui sw kan diu khang, tamzan thaymei pui sw kan diu khang, chakhwang champouh sw thaymei pui sw kan diu khang, siamruai sw suimei pui sw kan diu khang, nang rui siamruailou kan pu tho. Aniu pupouc lungclou du kamei Bible tuang pary kaguay khou, kaniw nac nunc kaguay ta suaihiam pi ganv khou nang rui sampouklou kumna nsuanmei paap gaymei khwan sini, lwmsilu lu khang rui, lwmsilu karuh khou huayneyloumei hei nang rui suaihiam tiilouna pu o. Kamei rui lungc tat pi kaganv khou nang rui suaihiamlouna pouc lu gaymei ni tiilou pu o. Lungcsaeng lungcdai ta kandiu khang, lungcking lungcku ta kandiu khang nang rui nkhavlou o karuh khou. Katuang latsa tei mangui nai pi latsa sa swan ta kandiu khang, kaganv ta chakhwang champouc sw ranv ta kandiu khang, kaganv lui mak pek mak khwan sini nang lau puk khou tana bam e, ngachuang sui ranv ta kandiu khang, kaganv ta support sw sui ranv kandiu khang, kamei rui kalam swna kaganv tuang gunga tinai ranvmei sw kandiu khang nkhavlouna pu o karuh khou. Panty lungsingmei tiilou o. Ningting tii kasuatlou pu o. Phuamling tuang taanv taanc guang bam puni, pui tuang bam khou bam puni, kabam baihmei baih thu posting tatlou bam puni, tabui tabui tuang luan khou bam puni, nang ta muh zat mak khang, kaudung kaudiaumei tei pat mak khang, thei hu, baizat, kaphay kadung, kaluan kaguay kakhat thay lana sa swan pat thaymei pui sw kandiu khang nang ruina suaihiam tiilou tho. Asei hei kandih puipu ruina bam lana pam puanloumei kaguay pam khou rui tapat kan nimei tuang kaganv khou hei kapui kapu kanei ruina tapat kan bam khwan sini kana khang huayney tek makmei puipu sw kandiu khang ni nkhavlou tho. Kapui pu nei rui khou kian Samuel khang kapui Hana rui huayney tek mak kumna thuanc ku the. Nzian thaymei Ravguangc, kakum kaganv gaymei tiilouna asei tuang lung tiiloumei khang tu rui lwmsilu lu khou hei nang rui nduaklouna maansei kaguay rui kata zauna laizei nuhmei pui swna lungc ta kandiu khang suaihiam tiilouna pu o. Tingkauh tizi mak khang kapouc kanei kai kaikhunc tei kian kaganv tei kian tingkauh tat nuhmei tuang ravchap lwnlung tei lungcsuina lungc kandiu khang bumaengh rui padikloumei pui swlouna pu tho twna nsuanmei na rui Poubauhmei Jisu Khrista zanc kahuayneyna bammei hei tingkauh nganvna thaulouna ro. Amen. Ravguangc kasiamlou di de.